Min tammi watugo hakkilo meɗen ha dow ko larani soynde fadduye ha nder lesɗe meɗen Afrika. Wal ko ɓurna fu nder lesɗe Sahel, ɓe ɗo wontiri be soynde fadduye e jogiiɓe balmi ɗuɗɓe, ɓe ɗo yara kippungol ha nder gureji feere-feere nder lesɗe Sahel. Bana lesdi Niger, ɓe ɗo wontiri be kamɓe jogiiɓe balmi ha gal wayla lesdi ndi, ha ɗum laati sababu mayde ummatore ɗuɗɓe. Lesdi Burkina Faso fu, nyande jumɓaare, himɓe sooja'en 14 mbarama e kippugo nde jogiiɓe balmi yarin ɓe ha nder werde maɓɓe. Ha nder lesdi min Cameroon ha ɗo ni ɗo, min ɗo wondi be Boko Haram ha gal wayla lesdi ndi, ha ɓe ɗo ekkitina ɓikkoy rewɓe marɓe duuɓi 14 yahango duuɓi 16, e ekkitina ɓe ko larini kujeji ɗi handay ni, e ɓe ɗo taskitini bo yarugo kippungo ha nder gureji feere-feere nder wayla lesdi Cameroon man. Ha lesdi Nigeria bo ɓe matini ɓe ɗo tefa Abubakar Shekau, ɓawo ɓe matino ha nder hitande salinde ɓe mbarino mo, e balɗe ɗo bo ɓe matini ɓe ɗo tefa mo hanko be Albarnawi. E nder lesdi Mali fu, mawɗo soja'en militaire jo goto mbarama be soja'en Barkhane ɓawo ɓe sanji ummatore maɓɓe, kon foti vi'a ɓe ɗiɗo je ɓe wujjino ha nder lesdi majum be jogiiɓe balmi ko watta 1200. Dow majum min tammi watugo hakkilo be koɓɓe min ha nder shirya min je nyalomare hande. Barka min be warugo nyalomare hande, nde min Adama Ibrahim, mi tammi waddugo mon shirya jawleru men daga tasha Hausa Bako e lelwal ummatore. Mi wanni mon barka be nyalomare hande, min ɗo yela on weeti jam ha nder calaje moɗon. E on tammi bo larugo shirya meɗen jawleru men e andugo fitinaji ɗi lesɗe meɗen Afrika wontiri gal ko larini soynde fadduye e je jogiiɓe balmi be yiɗɓe sendutugo lesɗe meɗen. Ha nder, bano on nani, ha nder lesdi Côte d'Ivoire, nyande jumɓare, yimɓe soja'en 14, ko mi foti mi vi'a yimɓe 14 ɓe mbarama ha nder lesdi ndi ɓawo jogiiɓe balmi yarin ɓe kippungo ha nder gureji feere-feere. Ha nder lesdi Mali ma, soja mawɗo militaire en goto mbarama be soja'en Barkhane ɓawo ɓe hokki jogiiɓe balmi 200 be himɓe ɗiɗo je ɓe nangino, himɓe lesdi Faransa. Dow majum min tammi watugo hakkilo. Ha gal juuɗe nyamo am, mi ɗo wondiri be Alhaji, ko mi foti mi vi'a Modibbo Shu'aibu Suleiman Jallo. Assalamu alaikum. Amin alayki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Adama, hannden bo Allah hewtini en nyalomare hannden nde en wolwata haala balmi. Balmi kam na jogiiɓe ɗi pat, nyukkiiɓe jogiiɓe ɗi fuu no ɗon. Ha Kamaru meɗen ɗo ni eɗen mari coupeur de route en, eɗen mari bo Boko Haram, eɗen mari bo terroriste ha Buea be Bamenda. Kamɓe fuu ɓe ɗon. To, min tammi lortugo kadi. Alhaji Suleiman, barka min welori wonda be mon nder shirya men jawleru. Mi yetti ma jur, ƴewnugo amin ha jawleru barkanteru. Min yetti sosai, min seyi. To, minin fu min yetti mon kadi, min seyi be wondugo be moɗon. E gal juuɗe nano am bo mi ɗo wontiri be Ismaila Amadou. Barka min be lorgo wonda be mon fahinta ha nder shirya je nyalomare hande. Yawa, Adama Ibrahim, mi yetti masin be jawleru mon ɗo. Mi ɗo hofna bo kala gonɓe be am ha dow plateau ha ɗo, be kala laroɓe Hausa Bakwai pat ha nder duniya, be nder Cameroon man pat. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ha gal juuɗe mon nano bo, en ɗo wondiri bo fahinta be Isiyaka Buba. An fu min ɗo jaɓɓa ma ha tasha Hausa Bakwai nder shirya bo jawleru men. Assalamu alaikum, mi jaɓi Adama Ibrahim. Hande mi ɗo wonde be mon ɗo bo, je sungullaji duniya ɗo bo, je haɓre be Boko Haram ɗo wakkere ɗo, be Bamenda ko Malam Shuaibu wolwi jotta ɗo. Allah bo hawna mi hakkilo boɗɗum be wolde boɗɗum je ɗaftugo yersunugo problème mai jo. Cameroon bo ladde amin ɗo bo, Allah waɗu bo barkanjo mai be jaaru boɗɗum, inchallah. Assalamu alaikum. Amin, wa alaikum salam. Amin. Mi fuɗɗira ngal juuɗe nyamo am banno woye e banno diina men bo umriri gal Alhaji Shu'aibu Suleiman Jallo, ɗume wiyete jogiiɓe balmi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Ko mi foti mi wi'a jogiiɓe balmi ha nder Afrique meɗen en général, woodi ko fooɗata wadda jogiiɓe balmi haa ɗum heɓira sembe, nden ɗum fuɗɗa ɗum aawa haa aawre maɓɓe yaha rima. Eɗen anndi haa nder leddi meeɗen, en artira Kamaru meeɗen ɗo tafon. Eɗen anndi haa Sud-Ouest fuɗɗiri himɓe ɓe hokka bojji maɓɓe haa gomna, ɓe wi'a ni ɓe ngiɗi, ni ɓe ngiɗi. To gomnati meeɗen ngo, gomnati barkantewa nga waɗani ɓe kala ko ɓe mari haaje fuu. Amma ɗum pat ɓaawo muuɗum ngam iɓe ngoodi wonɓe leddi yaasin, nasaara'en je woni no ɗaɓɓiti Afirka to jooɗa jam, sey leddi yaasi man fuɗɗi hollugo ɓe noy ɓe ngaɗata, noy ɓe ngaɗata haa ɓe fuɗɗi hooɗugo balmi, ɓe mbara deerɗiraaɓe maɓɓe, iɓe torra leddi maɓɓe. Ngam ɗume? Ngam nasaara'en no ɗon ɓaawo maɓɓe. To eɗen anndi bo eɗen ngoodi himɓe laatiiɓe wonɓe no jogi balmi. Ɓen ɗon kam gomnati waatay ɓe haa yeeso bano halluɓe masin, amma bano minen talaka'en doole min wolwana ɓe. Hannden kala marɗo sembe pat ko marɗo jawdi pat fotay yaha jahaangal haa leddi, fotay yaha jahaangal haa ngesa muuɗum ko haa na'i muuɗum, haala coupeur de route en. To non non Boko Haram en, de Boko Haram en ɗo ɓuri saglugo e ɓiɓɓe Adama. Nja himɓe no laatiiɓe diina on ɓe mari, ɓe wi'i diina on ɓe mari, nden bo kamɓe woni barooɓe. Ko waɗi goɗɗo mara diina? Ɓe hoosi bo innde diina laatiika cembiɗka ka duniya pat tugori, Ahlus Sunna lid da'wati wal jihadi. Ahlus Sunna ɗo, ɗum himɓe Ahlus Sunna wal Jama'a ɗo, ɗum laatini ummaatoore annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallam anndaande on. De noy watta ko himɓe laatiiɓe barooɓe himɓe wara hoosa innde ɗo, tabbitina haa ɓalli maɓɓe, ɓe wi'a kamɓe, ɗum ɓe nyayri Ahlus Sunna lid da'wati wal jihadi. Jihadi annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallam naa diina en wolwanta ɗo. Amma on yaafa am seɗɗa. Ko waɗi annabiijo meeɗen sallallahu alayhi wa sallam o wi'i hannde jihadi timmi, ɗume lutti? Jihadin nafsi, jihadil mali. En kokka jawle meeɗen dow laawol Allah, nden bo en elta ɓerɗe meeɗen dow laawol Allah. Amma wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha. Ko moye mbari ɓii Adama, naa dow sari'a, naa dow huunde feere, wallahi jahannama tabbitani mo. Nden hannde Boko Haram ɗo wari wi'i, nden bo julɓe ɓe mbarata fahin. Nden bo ɓe koosi balmi, moye anndi jahaangal maɓɓe ko ɓe ngiɗi. To ɗo sagli en. Amma coupeur de route ka to falake ni, ɓe wi'i hokkam, a hokki ɓe ni a hisi. Ɓe dilli, ɓe acci ma be yonki ma. To hannden ɗo Ambazonia bo, kamɓe bo gomnati ɓe kaɓata. Amma to ɓe ngiɗi ceede, sey ɓe koosa yimɓe, kamɓe bo ɓe yaha ɓe siga, kamɓe bo ɓe ɗaɓɓita ceede, ɓe wi'a ceede man wallirta ɓe soodugo balmi. Na ɓe fewi, nden bo to ɓe laami kam, mo ɓe laamanta? To ngam man jama'aare, en acca haala Mali, kamɓe bo Ahlus Sunna wal Jama'a on ɓe wi'i. Amadou Koufa. Amadou Koufa moodibbo anndaaɗo on nder ummaatoore, marɗo jama'aare, hannden ɗo o hoosi. Nden balmi makko bo to nanngaama pat tawe balmi français on ɓe nanngita. To ummaatoore France kam yiɗaa en jooɗa jam on waɗi iɓe ngadda masibooji nder ummaatoore meeɗen na, ko kamɓe man woodi to ɓe coodoyta balmi français man, toy ɗi ƴuwata? Ɗo haani gomnati meeɗen, leyɗe meeɗen Afirka, haani ɓe paama. Ɓe wi'i bo, nden Iran to waɗu balmi. Ɓe wi'i leddi Afirka fuu to waɗu balmi. Nden hannden bo en ndaara balmi France on woni hannden ɗo no yiilo nder junngo terroriste en pat haa nder duniyaaru. A'a, ɓe wi'a France sorranno Libye, balmi Libye o fewre meere. Balmi ɗiɗo ɗo je woni Mali hannden ɗo, je woni nder ummaatoore Mali ɗo, ɗum balmi France on, nden bo ɗi ngalano balɗe ɗo ɗi jippina, ko moye no yi'a ɗi, to soja en nanngi ɓe tawa ɗum balmi français on. Isseni président Afrique en daro, daara les kosɗe maɓɓe, ɓe daara dow ko'e maɓɓe, ɓe daara ko waɗi hannde ɗo enda ummaatoore woɗeeɓe ɗo yiɗaa ɓaleeɓe ɗo waala jam, ngam jawkal meeɗen, ngam pétrole meeɗen, ngam leɗɗe meeɗen ɗe ɓe koosata, ɓe taƴa nder ladde, ɓe dillida. Haani ɓe acca en en jooɗa jam. To ngam man, laatiiɓe jogiiɓe balmi ɗo, ɓe ngoodi baaba, ɓe ngoodi daada. Naa ɓe ummoto tan nder Sahara ɗo. Walaa to ɓe yahata ɓe rondo balmi ɗo. Sahara ɗo, sey to hélicoptère waddani ɓe. Walaa goɗɗo dillata e koyngal haa nder Sahara. Jam miɗen anndi, daga Sukuna ga Dhar, inta Beeli, inta Hijiro, Tintazam, Azawak. Ɗo pat walaa to min anndaa hakkunde Algérie be Libye, hakkunde Niger be Tamanrasset. Walaa koyngal foti dilla. Nden bo toy ɓe keɓata balmi ɗi? Toy ɓe karata ɓe kippa himɓe? Toy radarji maɓɓe ɗi ɓe mari ɗo? Nde France tan woodi soja 25,000. MISCA pat mari himɓe 30,000. Noy ɓe mbarirta himɓe? To haani ɓe daro haala terroriste en ɗo, ɓe stoppa huunde man haa Afrique. To min lortan kadi, siwte seɗɗa. Mi lora gal Malam Ismaila Amadou. Onon bo on ɗo laara ɗume on waɗi fitinaaji man ɗo tokkitini haa jotta haa nder lesɗe meeɗen Afrika? To, alhamdulillahi, Adama, wato, to en yiɗi en faama ko salata sosai haa nder Afrika ɗo, kay en mbiya ma nder duniya man ɗo, wato en lortan ɓaawo, en laara haala déjà haala colonisation. A yi nasara'en, wato yaake ɓe hokkita min way indépendance, way ngam indépendance man innde non tan. Woodi accordji no je ɓe suuɗi, al'umma anndaa, accordji man timmi jonta. Nde accordji ɗo timmi, ɓe yiɗi président'en man lora signita accordji man, woodi je sali, woodi woɓɓe je jaɓi. To a sali accord man ɗo, sey ɓe vangina ma gal feere. Jonta en faama ko laarini wato kuuje ba terroriste'en, coupeur de route'en ɗo, pat huunde on organisé, huunde on je ɓe jooɗi, ɓe waɗi lissafi dow man, ɓe shiryi ɗum bo. Naa huunde on je ɓe fuɗɗi banni meere, a'a, ɗo fewre on. Haa mi howa bana exemple haa nder Adamawa, ɓe créi enlèvement, ɓe créi coupeur de route'en. Naa ngam ɓe yiɗi huunde feere ba, a'a. Wato kala risque je woni gal ton, bana jonta minin Martab ɗo en howa. A yi bauxite ɗon haa ton, bauxite man bo ɓurdi, wato gisement on je ɓuri mawnugo haa duniya ma en foti en wi'a. To ngam ɓe haɗa développement haa babal, sey ɓe créa insécurité. Na on faami? Wato ɓe ɗo mari bo jonta juuɗe gomnati bana Faransa. Jonta en fotai en wi'a gomnati Faransa ɗon, wato ɗon nder haala mai directement, amma ɓe ɗo mari juuɗe je ɓe nyukkini. Ɓe on woni juuɗe maɓɓe man bo ONG, on nanata ONG'en ɗo. Kamɓe financata ONG'en man, bana Human Rights Watch, bana kala ONGji ɗo cak. To ONGji man ɗo, gal maɓɓe on balmi salata, kamɓe faddata terroriste'en. Jonta to a ummi terroriste on mbaray soje, haa ɗo a nanata ɓe ɓe volwi. Amma soje to mbari terroriste gootel, sey ɓe vurta, ɓe wi'a haala droit de l'homme, ko waɗi ɓe mbari terroriste, ko waɗi ɓe mbari ɓii Adama. Ɗo pat wato holli que en faama, enen Africain'en, enen on faamata. Ngam nasara kam, walaa nasara yiɗata Africain. Nasara kam intérêt mum tan tefata haa Afrique. To a walay be maako, woodi haa o vanginte. O kam, mi howa exemple bana lesdi amin ɗo, Cameroun ɗo. Nde Allah hokki en président marɗo faamu, o neeɓi bo haa nder laamu man. O neeɓi haa nder kuugal politique man, o anndi no kuuje man yahata. Yaake fuɗɗa haa ɗo ni, fuɗɗam Boko Haram haa Nigeria. Mi ɗon maandi, ɓe ƴooni mawɓe Boko Haram'en man, ɓe ƴami ɓe ko woni problème mon, ko on yiɗi, ko on mari haaje. Ɓe sali, ɓe wi walaa kamɓe ko ɓe mari haaje, haaje maɓɓe tan ɓe mbara yimɓe, ɓe haɗa yimɓe jooɗugo jam. To na yi woodi ko waɗi woni haa les man kadi ko en faamata. To haa Cameroun man ɗo tokka gal ONG, noy ɗum tokkirta gal ONG bo laarugo kamɓe on ɓe ɗo hakkilini ko ɓe ɗo fadda ummaatoore? Ɗo ka Adama ɗo kam, no ɓe wiyata ɗo kam, ɓe wiyata ba nasara wiyata poudre aux yeux on ɗo kam. Ɓe waɗini min pinaari fewre on tan ɗo kam, walaa. Kamɓe woni ɓaawo man. ONG ɗo. ONGji cak a yiyata ɗo. Woodi ONG feere. Yimɓe ɗiɗi on mari ONG man. Anglais gooto be Américain gooto. Walaa ɓe anndaa ɓe. To ɓe nasti Afrique, a président on, ɓe yotti haa leddi haa Cameroun ɗo, ɓe wi ɓe yiɗi a hokka ɓe bana gisement pétrole, to a sali, ɗo ka tabbas a heɓan problème be maɓɓe. Kamɓe on mari multinationale'en ɗo caka nder duniya, gal man on ceede financement. Boko Haram kam ɗo fabrika bindigaaru na? Ɓe fabrikata bindigaaji. Est-ce que ɓe ɗo mari ceede feere? Ngam to a wi goɗɗo ba Shekau ɓe tefata jonta ɗo. Shekau, to a hoo'i Shekau a wi'a o moy haa duniya ɗo, na a yi'ata Shekau. Entreprise ɗume o mari haa duniya ɗo? Walaa. Est-ce que a foti a waɗa rébellion a walaa ceede? A mobilisa plus de 10 000 armées. A ɗo nyamna ɓe, a ɗo yarna ɓe, ɓe ɗo waala, balmi ɗo saala, pétrole. Mouvement mon pat mootaaji ɗo kana andi Adama ɗo kam ko en hinnaaɓe on kam na handi woodi ko en faamata gal man. Laarugo jogiiɓe balmi meeɗen, kon foti mbi'a kamɓe yiɗɓe sendugo lesdi Cameroun, haa gal nder lesdi Cameroun men haa ɗo gal ko laarani Buya be Baminda maajum. Kamɓe bo balmiji maɓɓe may ɗum walaa sembe bana je nasara en maajum. Bana min ɗo laara. Adama ɗo ka waddi haala boɗɗum on a waddi ɗo. Ko waɗi balme maɓɓe walaa sembe ba je Boko Haram? Ngam gomnati renseignement, service de renseignement ɗo arti no faami, faɓɓi ko woodi ko ɓe ɗo taska. Woodi ko ɓe ɗo taska nder sud-ouest man be nord-ouest man ɗo. Kanjum waɗi gomnati hoo'i mesure, kanjum waɗi balmiji man feere yottay ɓe. Je nastata man bo ɓurna pat ɓe nangi. Kanjum waɗi. Ɗon say ɗum ɗon no tortigal totton. To balmiji ɓe nasta bana balji ɗo, sey ɓe loowa haa nder bidon manja. Bidon fakat ɓe waɗi banni na. Ɓe loowa haa nder maajum, ɓe hebbina, ɓe wara ɓe, to goɗɗo ɓe laarni ɓe numa ɗum nyebbam on ɗo nasta, nden bo ɗum balmi on ɗo nasta haa nder totton. Bo fototiri haa nder armée amin man ɗo woodi yimɓe je woni no fasiki'en, je ɗo wondi be maɓɓe, ɗo holla ɓe no ɓe watta, ɗo hokka ɓe information ji feere. Bon, pat be bawɗe Allah, ɓe nangi ɓe, ɓe nangi ɓura mawɓe maɓɓe man pat, gouvernement maɓɓe man ma cak ɓe nangi. Ɓe sigi jonta ɓe lutti man ɗo, to Allah muuyi, nder wakkati na juɗɗum ba, to Allah muuyi kam huunde man wartan dow laawol sosai. To min lorti fahinta gal mooɗon, haa mi lorta gal Alhaji Suleiman. Onon bo on yi'ataako bana ɗum ardiiɓe meeɗen may on ɓe kaasi waddugo ragare fitinaaji man na? To ana ko min waawi wi'ugo haa ton ɗo, ɓe arti ɗo, ɓe artiiɓe am, ɓe arti ɓe volwi jour haa ko laarani haala man. Ko min ɓeddata ton ni, ardiiɓe ɗo ɓe ɗo haɓda jemma be naange, ɓe danay ba gouvernement amin ɗo ɓe ɗo haɓda. To, amma wato haanay min accina gouvernement tan ko laarani haɓre man ɗo. Ngam haɓre man ɗo laarani toujours. Premièrement ɗo, nde min volwini haala turtotooɓe ɗo, ɓurna fuu ka laari ɓuri laarango worɓe. To, wato, to Allah yeɗi goɗɗo ɓinngel gorko ɗo, ɓinngel gorko ɗo mari elto feere feere tati. Haa elto tati ɗo, hedde elto ɓinngel gorko timma ɗo yaha duuɓi 21. Nga senda duuɓi 7, 7, tati. Duuɓi 7 arandeeji ɗo, ɗume on baaba hollata ɓinngel? O holla ɓinngel maako ɗo, kanko ɓuri yiɗugo ɓinngel man haa duniya fuu, walaa mo yotti mo yiɗi haa ɓinngel ɗo. Ngam Jawmiraawo ɗo waɗa yiide, ɓe wi entre saarooji ɗo haa ɓernde diga daada, diga ɓinngel. Ɗon yiide bo je an man a cultivata. Ɓinngel ɗo to a warti ɗo ko a yaha a efta ngel. A laara ko a warti ɗo man a hokka ɓinngel ma. Haa ɓinngel ma ɗo o faama yo walaa mo yiɗi mo haa duniya yotti baa maako ɗo arti jooɗi. Haa duuɓi 7 arandeeji ɗo, ɗo waɗa suklinta. To 7 ɗi metta warugo bo, a sappina mo ɗume diina maako. Haa diina ɗo ɓe ɗo sappini mo no wondata, noy, ɗume haqqe goɗɗo, ɗume haqqe maako, ɗume haqqe yimɓe yaasi. Na yotti duuɓi 14. 7 warooji ɓaawo haa o sika duuɓi 21 bo, kanje bo o jannginan mo duniya maako. No wondata be yimɓe yaasi. No ngeendam maako wonata. Ngam mi tammi ko moye to jogi ɗiɗo ɗo timmini, ɓinngel maako siki duuɓi 21 ɗo, ɓinngel may ka yahata ko hoosa arme viya tiitan fiɗa goɗɗo kam. Ngam ɓinngel ɗo heɓi elto. En heɓi go'o. To, jonta ba ko laarini ɗiɗaɓo bo, ko laarini bana association ji ɗo, ɗo haani himɓe mara association ji bana jotta ba min mi membre CGM, vice-président. Association ji ɗo ɗi sensibilisa himɓe. Ngam association ɗo mari sembe, ɗo heɓa information ji je goɗɗo heɓata. Ngam association ɗo ummaatoore ɗo hawti. Onon kam on ɗo anndi haa ɗo min yaari, min ɗo waɗa émission tum ko laarani CGM, yimɓe ɗo yi'a ko saalata. CGM, to, ɗo mari association bo ɗo mari charge mum. Na wi min hoyi charge tati, e charge ɗiɗi. Ngam goɗɗo on o elti ɓinngel maako diga duuɓi aran, diga duuɓi 1 haa duuɓi 21. Ɓinngel ɗo nder elto on haa o timmini kam. Miɗo anndi fakat, bon, goɗɗo fotay vi'a ɓinngel may riskay, risku ka haa Jawmiraawo. Amma ɓinngel ɗo wonta majjuɗo. Ngam ɓurna pat to yimɓe man ɓe wari ɓe nasti nder leddi ɗo, ɓe récupérata les parvenus, ɓe vi'ata e français. Diga naane ma ɓinngel jo vi'a min kam walaa ko mi tammi heɓugo haa duniya. Ɗon goɗɗo dara sey o vi'a ma asama hawta be leddi. A yehi o décourage na? Il est désespéré. Amma noy to o bénéficie no? Jotta min calcule bana minon haa ɗo on ɗo min wari min wi'a min ɗo sukli. ɗum fiilam noy noy. A tawa ɗum daada on ho'ata ɓinngel maako, ɓinngel yaara école. Min taway ɗum bana haa amin haa woyla. Noy debbo bo ho'irta ɓinngel yaara école ko yahata o viida be maître? Baaba ka ɗo sukli. O yaha o tappi tappi man, to o warti jemma o somi o ɗaani. Ɓinngel feere to hakkila warta baaba maako haa salon, o yaha vi'a daada maako, moy waali haa salon ɗo? Hakkenta baaba man ɗo sukli. Ɗum aybe jama'a. Sey yimɓe finta, faama woodi ko ɗo tiiti en, fitinaaji jur. Amma ɓinngel eltaangel, elto kasatan, elto ɓinngel, timmini elto ɓinngel, ɓinngel man kam yahata e ton ton. To, laarugo bo fahinta yimɓe je nastata gal ko laarani jogiiɓe balmi man, ɓe ɗo saala fu duuɓi 21 man fu. Ɓe ɗo mawni man fu, ɓe ɗo nasta on non ka daga duuɓi 25 yahugo yeeso man fu. No laari na 21 lorgo ɓaawo. To goɗɗo hoosi duuɓi 7, 7, 3 ɗo, o respecti condition ji woni haa caka maaji ɗo, mi tammi ni woodi ko ɓinngel man heɓata. Inchallah. Inchallah. To. A yi'ay ba kanko ka ɓe récupérata mo na? Ngam kanko to dari o wazinan yimɓe on. Ngam o andi ɗume woni saaro. To goɗɗo andi daraja saaro mum bo, o andi daraja saaro goɗɗo. O andi ɗume woni diina maako. Diina min ɗo wala ko ka acci. Hatta no goɗɗo yarata ɓaawo suudu fu ɓe jangini goɗɗo. Ko ɓuri lestugo, ɓe yecci ma ko ngal ngalewal a nastirta. Annabiijo amin sallallahu alaihi wa sallam. Nda modibbo ɗo haa sera am ɗo, o yecca mo. O yecci min no en nastirta, o yecci min no en vurtirta. Machallah. Wala ko lutti. Nayi ɗo kam, deydey duuɓi 14 ni, ko laarani diina ɗo kam, ko woni muhimmun kam pat o timmini. Duuɓi 7 tokkooji bo, o andi no o ɗaftirta ngel maako, o andi no o wondirta be tana maako, o andi no o wondirta be ma tana julɗo ma, o andi no o wondirta be mum. Ngam haa diina amin, ɓe wi'a amin, keddu ɗo ɗum siya 40, ɓe wi'a amin, heɗɗo 40, heɗɗo 40. Nde keddu ma ɗo ɓe wi'a ma sey o julɗo. To keddu ma ni hakke maako ɗo dow ma tan. Haramun a seya o seyay, a ɗo weltini kanko wonde fitina, a acci mo, a anda Allah ƴamtete. Moy no o wi'ata o ummi o mbari goɗɗo bo? Na ka waɗata. Kanga ka ka waɗata haa maako kanko kam. Ka ummi wi minin fu min woodi responsabilité amin, accu ngomna. Ko laarani baabaaji, ko laarani association ji. Haa responsabilité ngomna fu min yottan. Min wolwana, mi tammi émission man min ɗon. Ya, min ɗo mari awa gotel be reeta, mi tammi yottugo. Ko foti fu nasta nder maajum fu, ɗume on haani ngomnati men waɗa? Ngam dalila ɗuuɗɓe ko ummaatoore lesɗe ɓe ɗo voyra be ngomnati, ngam kamɓe on waddinta ɓe fadduwe. Kamɓe on faddata ɓe, ɗuuɗɓe bo kamɓe sooja en maajum, woɓɓe ɓe ɗo jilla haa nder gureeji feere feere, bana gureeji ɗi ɗo daayi, ɓe yaha ɓe hippa ummaatoore wuro maajum fu, bana haa lesdi Burkina Faso to nder lebbiiji saaliiɗi ɗo, lebbiiji saaliiɗi to, woodi gureeji ɗi ɓe hippi haa nder lesdi Burkina Faso man, e ummaatoore lesdi, ummaatoore gure man bo ɗon ɗuuɗɓe ɓe ɗo wi'a ɗum sooja en je faddata ɓe, kamɓe on lori yahi hippi ɓe fahinta. To ko mi waawata mo wingo finditingo yimɓe haa ngomnati amin ɗo, ɓurna fuu yimɓe woowi to goɗɗo wonay hande bana min, ɗum mi ɗo wi'a mon haɗo mi wonay goɗɗo politique. Mi waɗi haa Duwala ɗo ɓuri duuɓi 20, amma wala mo foti wi'am nda parti am. Ɗum mi ɗo wi'a mon haɗo min mi ɗan kasuwa on wiyata ɗum. Mi filoowo. Ɓurna fuu to goɗɗo wari, o ho'a daawa maako, o fela ngam ɓeya ka ɓe ɗo gal to. Amma to warti min volwan haala sécurité ɗo, min volwa gonga. Lesdi min Cameroun ɗo, min félicitan gomnati maari, ardiiɓe maari. Ko waɗi bo min félicita ɓe, mi andi a ƴamatam, haa mi siwtine ƴamugo. Ko fitina Boko Haram wari, a foti a yeccam wuro wooto ko ɓe jaɓi haa Cameroun na? Wala. Ɓe jaɓay wala. To, ɓe haɓday na? Hande duuɓi noy? Wallahi. 10 ɓe ɓuri 10. Ko ɗo ɓura 10 kam. Wuro wooto, na wuro ɗe. Ko kawye ni, wootel ni je haa ɓe wari ɓe jaɓi, ɓe tiggi drapeau maɓɓe ɗo, ɓe darni, ɓe wi ɓe jaɓi ɗo. Min heɓay. Wala, min heɓay. C'est normal. Na gomnati man nga haɓdi. Wallahi. E ko waɗi gomnati lesɗe luttuɗe kamɓe bo ɓe waɗinta ko, ɓe haɓdata ko banni maajum? To ɗo on kam jotta ka nayi min kam haa ɗo on lesdi am. Je lesdi am mi ɓuri andugo. Je oɗon ɓuri andugo, amma na min ɗo laara je kamɓe je luttuɓe man fu ɓe fitinaaji ɗi ɓe wontiri. Min fu min ɓiɓɓe Afrika. Na yi, mi wi ma gomnati min haɓdi. Ardiiɓe min man ɗo ɓe haɓdi ngam huunde on tawaye on ɓe waɗa hande duuɓi 10 e gelle. Min heɓay pays nasara je wari dari wi ɗo heedi amin, ɗo valla min haɓre be himɓe ɗo. Min yi'i ko ɓe himɓe ɗo ɓe aati ɗum, branche gotel on haa lesdi Irak toy toy ɗo, min yi'i ko ɓe aati ha ton. Be Américain en ɗo ton, moy moy man pat ɗo ha ton ton, min yi'i ko ɓe aati. Amma leddi min Cameroun ɗo, ko kawye gotel ɓe heɓay. Nayi ɓe haɓdi haa ko laarini ko a ƴami kam. Ngam ɓe heɓay ɓe hoosi haa ɗo kam. To lesdi feere bo haɓdino bana maɓɓe man, na ɓe heɓata. To min heɓino lesɗe feere bo dari haɓdi banni man ɗo, na ɓe timminanno ɓe ma. Ɗo man sey min félicita ɓe kamɓe bo, minin bo ɓe ɓesda, kamɓe man ɓe ɓesda haa dow ko ɓe woni, minin bo min hoosa responsabilité ji amin, minin baaba en, be himɓeji responsabilité ji association, ainsi de suite, ko moye ko responsabilité ji. To, to min lorti ba fayin. Min ɗo reena on. Malam Isiyaku, on bo ɗume on fotti on wi'a dow fitinaaji lesɗe Afrika maajum? السلام عليكم إخوان المسلمين. كل عمل وزوجها في البيت والعمل الدنيا والآخرة في البيت الكاميرون. Min kanko mo yewo, moodibbo wolwi jotta ɗo haala ko laari nokkuure min haa duniya ɗo bo. Nokkuure wakkere Nord ɗo, Boko Haram Bamenda, mi artata yettugo gal Afrique général. Min kam min dawro dow Cameroun may. Koni bo mi lora gal haala moodibbo wolwi jotta ɗo, wato estugo ɓinngel bo wi ɗo. C'est ça qui est très important, on a faami na? Ngam jotta ɗo, baaba danyi ɓinngel, o ɗo sukli wurti daada ɗo be ɓinngel haa saare. Duuɓi 7 saali, ɓinngel dilli l'école, lori, anndaa ko ɗume ɓe janngi mo haa l'école. Nden bo ɓinngel bo, o ɗo saare, o wurta leddi yaasi, o ɗo fija be njaaraandi, warta anndaa ko ton ɗume a imata ɗum on tawi mo. Nonnon bo wakkati ɗaanugo bo o ɗaana. Nayi kay lamay saali, to jaadugo mo wi ɗo, to on haɓda banni, walaa ko heɓata résultat. Ngam janngirɗo ɗo, nana l'école on tan, haa saare on janngirɗo fuɗɗiti. Mi ɓesdata haala ɗuuɗi dow haala man ɗo. To mi lori bo gal wakkere gouvernement hamin ɗo Cameroun ɗo bo, haala sécurité be kuuje nawɗum bo wayi ɗo. Haala Boko Haram ɗo, gouvernement Cameroun ɗo haɓdi, be goonga. Wallahi ɓe haɓdi. Bono wi ɗo hannde duuɓi 11, huunde fuɗɗiti hakkunde min be Nigeria, wakkere Nord haa Marwa. Tum ɓe lorata himɓe be bambu. Himɓe ɗo maaya. Gal ko laarani Lac Tchad ɗo. Himɓe ɗo maaya. Hannde bo, be jaarugo duuɓi 11, a meeɗay nanugo ko Yaoundé, ko Douala ɓe lati bombe haa wakkere luume amin ɗo. A yino himɓe dawri haa Cameroun ɗo walaa ba Douala be Yaoundé. Ndaa nyaw ɗo yotti, min haɓdi. E Allah bo wi ta on jooɗa kadi on laara aybe ngomna, en laara aybe meeɗen. A ɗo jooɗa be kombi maaɗa, be goɗɗo keddu maaɗa, anndaa no o waali, no o waɗi, ndaa ɓikkoy. Anndi hoore ma tan a anndi. Nden be to a lori bo be bokkere anndal fahin, ɗo kam min njaada yeeso bo directement. Ba moodibbo wi ɗo, ba Ismaila woni, haala ONG ba ɗume ɗume pat ɗo warti ka wakkere anndal. Nonnon to en janngini l'école, en timmini primaire, secondaire, université ɗo, to en lori, en heɓi kuugal. Goro bo to on laari kuugal, na kuugal walaa. Mentalité on ɓuri sembe. Ɓernde laaɓay. A yi jotta ɓe hoosa Ibrahim, ɓe waati mo tema directeur général haa société feere, julɓe on. Ɓe ngaɗi haaje chauffeur yimɓe feere feere. Wakkere chauffeur, wakkere bureau ji, wakkere en. Ɓe ɗon anndi bo, ɓe ɗon mari ɓikkoy bo ɓe janngi, ɓe yiɗa. Nonnon bo sey ɓe tokki ngam wakkere ceede intérêt. Mi tawi o waɗi wayni Ismaila Useni, dawa barkan ɗafina himɓe, ɓe ɓowta 100, 100, 100. Na yi kadi jam wala kadi depuis, walaa haala janngirde, walaa ko mi janngi haa saare be l'école. Nonnon fe en lora wi gouvernement Useni, mi acca haala ɗo. Mi acca haala ɗo. To, Modibbo Suwaibu Suleiman, e laarugo haa nder lesdi Burkina Faso bo waɗan jotta ko dillanta duuɓi 6, ɗo ena duuɓi 6, amma duuɓi 5 on ko fitinaaji fuɗɗi haa nder lesdi maajum. E ummaatoore lesdi maajum bo ɓe ɗo vi'a hanko ardiiɗo lesdi maajum, Roch Marc Christian Kaboré, o kaasi waɗugo ragare fitinaaji maajum. Alhamdulillahi, to goonga walaa fuu, jam jooɗataako. Nden bo ko mi yiɗi mi wolwa dow haala Burkina Faso man, ko bo de leddu duniyaaru man fuu, Burkina Faso en mbi'a gure no ɗon cembiɗɗe gonɗe haa Nord, terroriste en natti nder majje mastin, bano Dori, Waygiya, Jibo, Gorongorom, Kutugu, ɗo Guntuwa Ola, Dew, ɗo pat ɓe jaɓti. Ko waɗi ɓe jaɓti bo, gure mawɗe mawɗe ko annduɗen haa leddi Burkina Faso, ko waɗi ɓe jaɓti bo, aadilaaku woni wala no waɗa. Jam ko ɓe nani Amadou Koufa ɗo ɗum pullo, o honi, o hoosi imo ɗon haɓa be gomnati Mali, haa ɗum wari ɗum natti haa dow keerol Mali e Burkina. To nyalawmaare man mi tammi ko ɓe ngari kamɓe no ɓe paamiri feere, Fulɓe koosi balmi jihaadi ɗo, Fulɓe ɓe ɓe paɓɓidi haa Dew, haa Guntuwa Ola, Sikre, Gorongorom, Waygiya, Doori, ɗum pat ɗum leddi Fulɓe on. Sey ɓe natti ɓe njaha, to ɓe mbari sooja gootel, sey ɓe ngara ɓe nanga ndotti'en 10, 20 sooja'en, ɓe yaha ɓe mbara. To jonta kam, sey warti derke'en ɗo wi ko waɗi baabiraaɓe maɓɓe mbara, kamɓe bo sey ɓe nattonoyi halluɓe. To kanjum on ɓurna fu Burkina Faso ɗo waddi masibol man. Ɓe wi keerowal on waddani boofingal masibo. To ni ɗum fuɗɗiri. Leddi Mali bo ko ɗum fuɗɗi ɗo, Amadou Koufa ɗo ɗum pullo. Haa nder leddi Mopti on o hoosi balmi, o natti, o dilli hedde Gaawo be Tumbutu en ɗo, o yehi o jooɗiroy haa ton. Sey latti Dogon en, wi'eteeɓe lenyol Dogon en ɗo, be Sarakulle en ɗo, be Bambaranko en ɗo, ɓe yehi ɓe tawoy lenyol maɓɓe man enɗam président, ɓe wi to minen kam, nda Fulɓe kam, nda to dilliri. Nden ni ɓe wi, kokke min balmi, min kaaro leddi amin. Daga naane bo eɗen anndi ko nasara waray, eɗen anndi Urol Sambo Dondo en, Jalaajo Ham Boɗeejo en, Bongol Sambo Hamma Yera en, kamɓe on colonisi leddi man hidde ko nasara wara. Ko ɗum waɗi banni, kamɓe bo, Fulɓe on, kamɓe on hokkunooɓe dimu Islam. To kamɓe bo huunde man no naawa ɓe. Kamɓe wi'ete haaɓe hayre dogonde, haaɓe hayre. Haaɓe hayre ɗo ɓe wi kamɓe bo, jonta kam ko ɓe heɓi balmi ɗo, ɓe wi ɓe kaara leddi maɓɓe, jonta kam Fulɓe man, ɓe yahata ɓe tawa gure maɓɓe ɓe, bano ɓulli kesi en ɗo, pat ɓe guli. Bano ire Monde Oro en, Duna en, to Pullo woni ton fu ɓe guli. Ko waɗi ɓe guli? Jonta kam huunde bonni. Jonta kam kamɓe ɓe ittooɓe mone haa les les, amma gomnati ɓe kaaro leddi maɓɓe. Jonta kam gomnati hokki ɓe balmi kamɓe. To jonta kam ɓiɓɓe Fulɓe feere bo no ɗon, kamɓe bo sey ɓe wi'eteeɓe Seeku Amadou. Mi tammini Seeku Boli. Ɗum rébellion on naane ngonnooɗo haa Nord Mali, amma o warti haa gomnati, o wi kanko kam o acci hamre. O wi kanko ko gomnati useni accu mi de'itina Fulɓe ɗo. Kanko bo o wari o formi ɓiɓɓe Fulɓe. To Dogon en ngari fuu ɓe fifitira be maɓɓe. Jonta kam haa warti jonta kam, nda Dogon en no ɗon be balmi, Fulɓe en ɗon be balmi, terroriste en ɗon be balmi, kam woni islamique en nattuɓe ladde. Nden bo Nord Mali, Azawad kamɓe bo ɓe ɗon balmi. Nden bo jonta kam holli Gande Koy, woodi bi'eteeɗo Gande Koy, kambo o hoosi balmi. Ɗum zabarmankeejo on. Kamɓe bo, kamɓe wi'ete Koyroboro en. Kamɓe bo ɓe hoosi balmi. Jonta kam yimɓe ɗo pat wari hoosi balmi kay noy? To hawtay be leddi meeɗen Kamaru. Leddi meeɗen Kamaru wi ɓe taƴan leddi ɗo, ɓe majjini hakkillooji maɓɓe on. Jam gomnati tamotiri be population muɗum no wondi. Nden hoosooɓe balmi ƴuwi Centrafrique, ƴuwi Tchad, wari natti no heɓa ceede muɗum, no waɗa yimɓe coupeur de route no hoota ɗo. Kamɓe bo population no hula ɓe. Jam to ɓe nangi goɗɗo, ko ɓe ngari dow laawol, ɓe wi'a ko moota calinga ɗo, on yehi on yecci yeeso soja wari ni, to jango an kam miɗen andi ma min ittete. To amma alhamdulillahi, Boko Haram kam, gomnati, Allah barkiɗin gomnati leddi meɗen. Leddi Bamenda ɗo ɓe dari darnde, Allah barkiɗin gomnati Paul Biya ɗo ga dari darnde, haa coupeur de route leddi Adamawa ɗo fu rowani ɗo ɓe dari darnde, be kildadi gouverneur, ɓe riiwi ɓe, hannden ɗo a annda dotti'en acci nangeego no yaare nder ladde no haɓɓe. To ngam man, gomnati Kamaru meɗen kam, to ni gomnati Afirka fu wano kam, ko ɗume fu timman. Allah bo timmin ɗum. Nda gomnati lesdi Mali, kamɓe haa gal Kidal fu ɓe ɗo wontiri be jogiiɓe balmi maajum. E noy on waɗi wayi to ɓe yerɓi soja en faddu, ɓe yaha ko laarani haɓurgo be jogiiɓe balmi man, ɓe vi'a ɓe yiyataaka, amma nde ɓe annda haa ɓe woni. Nde ɓe nangi, woodi mawɗo je ɓe nangi haa nder lewru saalinde ɗo, ɓe hefti haa o woni, haa ɓe yerɓi soja en, ɓe yehi ɓe yoɓi hanko, ɓe yoɓti maako, e Bubu Sise ɓe yoɓti maako feere maako. To, ko mi yiɗi mi yecca ɗon, France on hoosi zone haa ton. France on hoosi zone to ɓe goniri ɗo, France wonto haa ton, ton bo kaŋŋeeri woni. Nder leddi Mali pat wala to mari kaŋŋe, wiyete or, bano haa ton. France on Nden bo ton mawɓe terrorisme woniri. Mawɗo français mo ɓe nannguno ɗo be opposant Mali bi'eteeɗo Boubou Cissé, nano e innde makko. Ɓe wi nyamduuji ko ɓe nyaamata haa ton. Ibrahim Boubacar Keïta je ɓe jaɓti laamu haa juuɗe maako. Woodi opposant ɓii pullo feere mo ɓe nanngidi be nasaraajo, ɓe yoofi nyande ɗo. Amma ɓe yoofi ɓe ɓe ɗiɗi fuu. Ɓe yoofi ɓe. Amma ɗo zone français on ɓe goniri. Fakat ko a wiyata ɗo. Zone français on, français on e nder woni haa zone Kidal ɗo. Ɓe hakkunde maɓɓe be Algérie, be Niger. Niger no ɗon wuro feere no ɗon nder leddi Niger wi'eteengo Mangaizé, Tilwa. Ɗon ka pat zone ɗon eno français hoosi. Haa ton bo soja Niger en fiyano 100 e gelɗe ɗo. To, soja Niger kam moy fii ɓe? Na min paamay haa jonta, na terroriste kam. Amma ɓe fiyama kam, ɓe cankitama. Wato haala mai warti bo. Haala ma warti haala ginnaaji, ɓe keɓtay fu to ka ƴiwi. Ɓe keɓtay. Amma ko waɗi gomnati meɗen ɗo, Allah hokki en nasaraaku ɗo, bana ko a wi naane. Paul Biya o faɓɓi nder laamu, nden bo woodi ko o anndi haa nasara en ɗo, walliinde maɓɓe fu o sali. Droneji maɓɓe ɗo fu o sali. Soja meɗen on o yaari, soja meɗen on no walla en, ngam man bo Allah wallu ɓe. Ngam ɗo dottijo ɗo woodi ko o hilliti, ngam man Allah wallu mo nder laamu makko. Leddi Afrique de l'Ouest bo hillitaaki. France on ɓe ardini, France en ɗon hedde terroriste en ngoni, iɓe mari jumelleji maɓɓe, iɓe mari droneji maɓɓe, amma droneji kam memata terroriste en. To terroriste bo barama bo, bana nyanden ɗo ni en ndaara hoosunooɓe balmi haa Nigeria, ɓe ngaɗi zanga-zanga dow haala police, amma ɓaawo muɗum ɓe nguli sociétéji, ɓe nguli motaji nordiste en, ɓe bari nordiste en, amma ire groupe je a wi ONG, wi, ɓe ngari ɓe wiyana police torri yimɓe, fii yimɓe, amma toy nordiste en baraɓe, toy motaji maɓɓe gulaɗi, toy suudu radio gomna je ɓe nguli, toy sociétéji de gouverneur Lagos je ɓe wuli, ɗo kam pat ɗum daratake na? Derɗiraaɓe, en kakkilana haala nasara en ɗo tan mi wiya. Saare dangayji ɓe wuli, ɓe wurtini, bandi en no ɗon doggi, ɗum pat ɗum yi'atake. Amma police, way goɗɗo feere ha imo ɗon wolo ha RFI, imo wi'a wallahi on metta che, ɓe haɓɓi yam, ɓe fiyam. Onon kadi ɓe mbaruɗon kadi to goni? To haani en paama jogiiɓe balmi ɗo, ko woni hakkunde meɗen ma gomnati leddi Afrique, daro itta ɓe, daro elmina ɓe, en jooɗa jam. Ɓe acca tokkugo kala ko tokkata nasara en waddana en masibol ha to gonɗen ɗo pat to en jaɓu ɗum. Ngam leddi meɗen, leddi no wuuruni, leddi maɓɓe pat timidi. Layɗe maɓɓe gulooje subaka fu ba pétrole ɗo, ngam enen en ngoodi layɗe asiliije. Ɗe gulata ko hiite wattama leyɗe Yawunde ɗo be Evoloma ɗo, ɗe nangata hiite, ngam ɗe asiliije. Amma leddi maɓɓe, layɗe maɓɓe je ɓe aawata awre hesere ɗo, kanjum to hiite nangi a nanan 50 hectares ha Los Angeles. Wula, wula ci'eji yimɓe. To enen Allah to waddu ɗum ha meɗen jonta, ko ɗum wara bo neeɓan sanne, en potay en jooɗo eɗen ndaara nasara en no kokka balmi. Ɓe wi balmi bo ha maɓɓe ɗum wurtatako. To Iran wi'ama sippante balmi ha Russie ni ɓe kaɗa. De amma kamɓe bo balmi maɓɓe woni ha terroriste en meɗen Afrique. Noy ka waɗiri? Dikka en ndaara haala ɗo. Inchallah. Dikka en ndaara haala ɗo. Inchallah. Min yarday. Mala Ismaila Amadou. Ɗum bo ɗume on foti? Wallahi mi yiɗi, Adama, mi yiɗi mi ɓedda dow ko Modibbo vi nane ɗo. To. Haala or ha Mali ɗo. Ha nder tarihi, ɓe holli que yaake konu duniya ɗiɗaɓo ɗo, France wujji or. France wujji or jur, yehi iri ha Mali. Ha on yiyata babal man. Ta ɓe volwa, télé en ɗo jooɗa ɓe yeccata min gonga ɗo. Gonga kam en andi ɗum. Gonga kam, nde Allah hawti min ha télé ɗo, enen fu en foti en volwa ko deydey ko en andi. Ɓe wujji or ha Kidal ɗo, ɓe nyukkini or man. Daga ni wonde gotel on majjiri ɗo, ɓe faamay ha ɓe iri. Ɓe iri or jur je ɓe wujji ha Afrique yaake konu. Jonta kam a yi Mali ɗo, ɓe créé situation ha Mali. Wato enen Africain en arta en faama, ɓe dayndi min. Ko a woni a Fullo, a Hausa, a goɗɗo dow hayre, dow pat a ɓii Adama on, a Camerounais on d'abord. En anda ɗum. To en andi ɗo, ɗo laawol hisugo on. Amma to en mbi, "A'a, min mi kaza, o wane o kaza," ngam be man ɓe détruisi Centrafrique. Ɓe hawti julɓe be chrétien, yimɓe ɓe dayndi ɓe, ɓe mawnidi, ɓe waɗi ko ɗume. Nane o volwi haala ko larini keddu en. Keddu wala a julɗo, wala a kaɗo. Kedduma ni a ɗo mari droit dow maako, o ɗo mari droit dow ma. Be noy hande bo ɓe warata ɓe vi'a min, a, o ɗo ɗo kaɗo on, o ɗo ɗo, ɓe yaha ɓe vi'a, a, Adama nda, julɓe ɗo taski ɗo wara. Ɓe yaha ɓe tawa haaɓe man ɓe vi'a, a, haaɓe, ay julɓe taski ɗo. Sheyɗan on nasara kam, sheyɗan. Nane ma Allah vi'a Alqur'an, o vi ɗo na soobiraaɓe mon. Ta on yerda ɓe, ta on waɗa soobiraaku be maɓɓe. Ɗo kam en andi, en sali on. Adama, ko larini Burkina Faso en ɗo, wato en lora ɓaawo. Paul Biya, Allah hokku mo jam. Allah hokku mo njamu, Allah ɓeddunu mo faamu, ɗo o yayrina min, ɗo o yayrinta min ɗo. Ɓe faɓɓi ɓe ɗo vi'a Paul Biya o ɗo mari mawnitaare. Paul Biya ɓe ɗo waɗa réunion Afrique, Union africaine ɗo haɓda réunion, o yahata. Wato faɓɓay ko himɓe faami ko waɗi Paul Biya acciti yahugo kuuje man. Ngam ɓurna présidentji man pat o faami ke fasiki'en on. Ɓe jooɗa, ɓe waɗa réunion, ɓe hoo'a décision dow Afrique haa nder maɓɓe. Woɓɓe vurta ɗo wondi be nasara'en man lora lornitina ɓe haala man. Paul Biya vi himɓe ɗo pat réunion man nafata. Ko waɗi mi yahata irin kuuje banni ɗo? O acciti yahugo. O waɗi ni o yerɓa représentant maako yaha haa ton en faamata. Haa Burkina Faso ɗo, Adama, woodi Idriss Déby ɗo haɓda. Idriss Déby ɗo haɓda. Ko waɗi? Ngam Idriss Déby kanko ma o ɗo mari tempérament maako je nasara'en man faamay. Yaake feere o holla ɓe ba o ɗo be maɓɓe, yaake feere o wartira gal feere. To Idriss Déby bo, Afrique centrale kam Tchad, ko hisni Afrique centrale jonta ɗo, haa terrorisme man yaaɗay nder Afrique centrale man ɗo pat ngam Cameroun man, ngam bo ngam Paul Biya. Adama, mi loran ɓaawo fahin seɗɗa haa dow Idriss Déby. Woodi wakkati rébellion ummi daga Sud Soudan. En mbi'a ma daga Soudan ngam ɓe sendanno Soudan man yaake man. Ummi nasti nder Chadi, ɗo wara, ɗo wara, ɗo wara haa yotti dammugal N'Djamena. Mi tammi on ɗo mandi yaake man. Premier himɓe ƴoni Idriss Déby vi mo o dilla, Français en on. Ɓe vi ɓe yerɓinte avion, a dilla, a jippa base amin haa Libreville, haa Gabon. Paul Biya on premier o ƴoni mo, vi mo ta a dimba. Jooɗu, ta yahu ko ɗume. O vi rebelle en arti nasti nde, o vi a'a, mi yerɓinte soja. Ɓe yerɓi soja, ɗo kam yecce ko moye. Ɓe yerɓi soja ɗuuɗi daga Cameroun nasti N'Djamena, faddi palais man, lammitini Idriss Déby. Ɓaawo man Idriss Déby wari be délégation Tchad cakka Cameroun, wari yetti Camerounais en. On ɗo mandi? En ɗon mani. Yawwa. Yimɓe juna anndaa ko waddi mo yaake man. O vi mi wari mi yetta population Cameroun. To, haa jonta, soje men ɗo Gabon, ɗo Guinée équatoriale, ɗo un peu partout, Centrafrique, walaa soje Cameroun huwata, haa Angola, jonta mi yetta. Mais on yi nasara yiɗataa banni. Ko waɗi bo en woni banni man, ngam en arti no en faami daga aran, daga Amadou Ali, kanko arti yerɓi premier contingent soja amin haa Israila, ɓe formi. Daga accord amin timmay be France ma. En sali ma accord man timma. A yi en ɗo mari accord militaire be France, dole on soja amin ko watta pat sey to tokki diga France. Yaake man nde ɓadi timmugo ɗo en vurti shani France be sembe. En yerɓi Israila. Haa Israila man bo mi ɗo mari frère am soja on, je baka maako colonel on, ɓe yerɓi mo mission haa Israila, ɓe vi mo ta o tokkira France. Ta o tokkira France. O tamma huunde fijirde on. O ummi ko ɓe yerɓiri mo man ɗo, ɓe hokkay mo je gonga man, ɓe hokki mo faux man. O yehi Israila man bo o tokkiri gal France, nde o fini sey o tawi hoore maako haa hôpital haa France man. O anndaano ka wari. Renseignement français en hoo'i mo. Nde o warti Cameroun ɗo ɓe nangi mo. Ɓe vi na ɓe vi ma ta tokkira France. Nde ɓe nangi mo bo haa France man, ɓe tawi ko ɓe yerɓi mo man na je gonga man ba. To on annda to nasara en ɗo, en ɗo anndotiri, ɓe anndi Paul Biya man, Paul Biya anndi ɓe, enen ma en ɗo fija fijirde maɓɓe on. To, tan lortugo kadi. Alhaji Suleiman, on ɗo laara ɗume on woni nafuuda soja en Barkhane je lesdi Faransa yerɓi haa nder lesɗe Sahel walla ɓe faddugo ummaatoore lesɗe maɓɓe, amma haa jotta ɓe wadday ragare fitina maajum, ɗo ɓedda yahugo yeeso bo fahin tan. Min ɗon a faayiida ngel ɓe yaarugo am yaasi, min ɗo ɓurna fuu mi a ƴawan huunde ko laarani yam haa ɗo. Ngam a yi'i ɓurna fuu huunde to min mi hokkan mi wolwan dow maare ɗo, mi maîtrisa mi boɗɗum. Ngam a yi'i télé min ɗo, parce que a ɗo laara ko haa toy. Ɓurna fuu min maîtrisa huunde je hebbini ɗum am. Amma nde a lorni mi am ƴamol ɗo, min ɗonno yewta no ko laarani ngomna lesdi min Cameroun. Min yetti ɓe, ɓe fuu. Amma min ɗo mari ɓe ɓeddina min, ɗume ɓe ɓeddinta min? Min, mi artino wi'a min, min kuloowo. Waato, ɓe ɗo favorisa multinationaux en haa ko laarani kuli. A tawa goɗɗo wara e nasara, wara moyta entreprise maako, ɓe hokka mo ba duuɓi 10, o ɗo huuwa. To ndemri o watta ma, ɓe annda haa o remata man, pat o ɗo mbara leddi man. Ngam yande to o remi, o timmini, o dillini babal man, ko bunto fuɗata, leddi man kam waati. To, a tawa min jotta min ɗo mari muskila amin ɗo, mondialisme. A tawa goɗɗo, masalan, min mi umma mbi'a mi yaha mi wadda conteneur gooto yaasi leddi. Goɗɗo bo, nasara bo, ɓe ɗo hawri, nane kam ɓe ɓe dawri. Dabare maɓɓe ka haa ɓe torra min. To haa email maako o tappata ɓe yerɓina mo conteneur 30. To o waɗi riba booro 500 haa conteneur maako ni, kanko kam o heɓi million 15. Min bo to riba booro 500 ka ceede avion am majum kay. Na heɗɗo ka ɓe bloqué amin. Min lorta fahinta, mi wi'a to min kam, mi warta mi wara mi huuwa haa lesdi am. To mi mbi mi rema non mi exporta mi yaara lesdi yaasi. Kamɓe hannde ɓe wi'ma subvention. Ɓe hawri ƙungiya maɓɓe. Ɓe subventionna to ɓe waɗi ndemri maɓɓe, to min fotti haa luumo mondial ɗo, prix maɓɓe min fotay mi sorra. Ay haa ton bo ɓe baari min. Min lorta haa lesdi am, mi wi'a jotta kam mi créer huunde feere, kam mi huuwa. To a wari créer go, to a dilli haa goɗɗo, o goɗɗo impôt ni, to a yahi an a Camerounais, to o nanngi ma, o wi'a o mbare. Non wi'a hay. Ɓe sende faddeji woni gal Bertoua, be hakkunde mi ɗo wara haa mi timmina, haa mi timmina. Jotta kam, doléance am on mi mari non. Jotta kam, mi ɓuri yiɗugo ɓe vallita ɓiɓɓe lesdi. Ngam ba gouvernement, ba jotta ɓiɓɓe lesdi ɓe mari haaje huuwugo ɗo, ngam na ngomna tan foti employa. E fahinta bo min famna derke'en, na kala mo janngi école fu dillata yaha jooɗa bureau. To min fu min dilli min yahi jooɗa bureau mo min huuwinta. Ngam derke'en ɗo to déjà woodi entreprise ji kadi kadi je nationaux je ɗo umma ɗo, min heɓan haa min lowa ɓiɓɓe men ɗo. Ɓe faminta kuma himɓe je warata howa yara ɓe ha terrorisme ɗo. Ngam to a woodi kuugal ma dartingal na wala haaje fitina. An be hoore ma to goɗɗo fi jamnan yiite, ndiyam a rufata dow maako, na dow yiite dey. Be maako fu a arrosan mo, ngam be asara maako man fu sofa, ngam a woodi kuugal ma stable. To yi'ata ko ɓe ɗo huwa man fu, ɓe laaran ko kamɓe man to ɓe propose ceede je ɓuri ɗuuɗugo, ɓe laara je ɓe heɓata man ɗum famɗi, je ɗo ɗuuɗi, on yi'ata ko ɓe hoore maɓɓe fu ɗum dasan yaha nasta nder maajum na. To jotta ka a yi'ay go'o man, mi artino mi fuɗɗi diga elto. Goɗɗo o eltama. O anndi ɗume haɓɓe deerɗiraagu, ɗume haɓɓe keddu maako. O ɗo huuwa haa entreprise deerɗiiko kam. No o viyata o yaha no créa, goɗɗo on wari vi mo entreprise mum je mbargo riba o nasta. Na ɗo ka o jaɓata. To jotta kam min maɓɓiti dammuɗe tuluɗe yaaji, ko moye woodi kuugal mum. Yimɓe ko ɓe waɗa ɓe wata ɓe dara, sey ɓe sanya dabare. Amma nde ɗo kam nde salata. D'ailleurs min ɗo nde salay. Ɗo kam min ɓesda maɓɓugo dammuɗe on. Haa ko laari ni ɗo ɗo kam. Mi ɗo yi'a saare en ɓeddan maɓɓugo dammuɗe. Ngam saare ɗuɗɓe wala ko yaaliri be elto ɓikkoy maajum. Damay ɓe ma. Ɗo, ɓiɓɓe to eltama ɗo, min pat min ɗaana. Inchallah. To goto e ngomna kam, ɓe vallita kala mo ummi wi waɗan huunde mum fu, to ni o ɓii lesdi ɗo, ngomna bo intérêt on ɗo, valla nationaux en. Ngam ɓinngel goɗɗo to wari yaasi ka, ko ɗume o waddini mon. Intérêt maako on, ngam to o huuwi o ronda fu o dillida fahin. Yimɓe feere min ɗo anndi expatrié en ɓe wari ɓe huuwi ha baali ɓe dilla. Ko engin ji maɓɓe baɗɗum ɓe ɗo wasa lesdi ɓe ira ɗum. Ko paɗe maɓɓe kiɗɗe ɓe accinta mon. Amma an ɓii lesdi ka na ɗe ma ha développa lesdi ma. Eltol kam kanjum on ni. To ni a wari a huuwi en, huuwi lesdi, ɓiɓɓe lesdi men, entreprise ji ɓiɓɓe lesdi men, yimɓe fiscaux, ɓe enɗa ɓiɓɓe lesdi maɓɓe. A faami? Amma ta goɗɗo wara ɓe signina mo duuɓi 10, impôt man ma o yaltata. An huunde famarde ni a waɗi ni, jottata. Wallitirgo ɓiɓɓe lesdi min ɗo ɓurata min nafugo. Ngam minon ka ɗum haɗo man min anndi, wala ha min anndi, wala bo ha min yahata. To, Allah waddu sawaba kadi. Bo ɗume on foti on vi'a dow bana ko laarani ngomna jaha wayla darɗi, ko laarani Marwa, vurtini o maatini dow Boko Haram ɓe ɗo ekkitina ɓiɓɓe rewɓe ko ummi duuɓi 14 yahugo duuɓi 16 jogugo balmi, ngam ɓe ɗo taskitina yahugo wifta walla lesdi Kamaru maajum. Ɗume on haani gomnati man ɓe waɗa heɓa no ɓe fadda kippungo man? Ɗo tan naane ma haala gootel mo wonata. Moodibbo wolwi développé, wato en jooɗani mo. Be français ɓe ɗo mbi'a spéculation. Ngam kala en jooɗe haa ɗo, débat ɗo bo solution ɗaɓɓata. Leddi Cameroun on ɓe ɗuɓɓe artugo haala moral on. Ngam ɓaawo anndal valeur goɗɗo, a yi goɗɗo bo, ko mo be jahre maako. Wato c'est très important a yi ɗo bo goɗɗo bo, ba Moodibbo wi ɗo, eltugo himɓe ɗo, hakkunde min gooto. Wato ba question a posé a Adama Ibrahim ɗo, ko kan question boɗɗum on mara ɗo, mi wolwi haala Boko Haram bo. To a wakkili bo, to a lori gal wakkere gouvernement ɗo, hannde haa gomna Biya, ɓe ɗo jaɓa ministre en je Nord ɗo, 36, 36. To a laari infrastructure routière, problème on. Ummo haa ɗo yahugo a tokki laawol ladde a laara. Tokko laawol Bertoua, laawol Moulay. A yotti Ngaoundéré, a saala Ngaoundéré, hakkunde Ngaoundéré be Garoua. Infrastructure sanitaire kat haa gure wala, éducatif haa gure wala. Problème maajum bo, sey en laara, na gomna on ummata, gomna softi goɗɗo tey, goɗɗo gootal jooɗo haa ɗo hakkunde ma be wakkere go a ummini, ɓe danyi ma. Exemple éducation. Haala maro problème e ɗuuɗi. Goɗɗo janngay, o annda, ɓe estime mo. To goɗɗo vangi be kuuje duniya, a yi mondialisé be Alhaji woni jotta ɗo. Na o laari bo huunde kesa no woni haa maako. Na o meta haa o laara. Ngam jotta be haala ko woni ɗo, nana kam ɗo, jotta kam solution ɗo kam. No waɗata? Alhaji waddi haala wakkere commerce. Wakkere je commerce o handi waɗi. E ko ni on mbiyata. Amma to on ngari système politique jotta ɗo, to mi naati, c'est très important wato goɗɗo yetta ɗo. A yi jotta ɗo, ɓe jannga, warti bo, ɓe wara haa ɓaawo, ba Alhaji Ismaila wi, ɓe signé huunde feere, ɓe yiɗira intérêt. Ngam particularité Cameroun ɗon jotta ina, haala capitalisme on ɓe laarata. Kuma feeri hoore ma ɗo, feere maako. Na yi ka haala warti bo este go bo ba Alhaji wolwi. Ɗum darorata, ko wota pat yahata, ƴetta solution, no waɗata, no waɗata. Après kan, vangi déjà. Notto. A wolwi haala Tchad be Idriss Déby. Idriss Déby balɗe ɗo, ɓe mbari mo, soja ne ɓe mbari mo. Na o ummi be hoore maako. Amma Afrique wayi ɗo, moral on. E ko waɗi ardiiɓe lesdi Nigeria, hanko fu laarugo o soojaajo on. E Idriss Déby man fu hanko fu o sooja on. Ko waɗi hanko man fu o nastataako nder sooja maako, o yaha o tokka ɓe, ɓe dilla ɓe yaha ɓe. Adama Ibrahim anndi ɗo. Idriss Déby kam ɓuri gorko, gorko be gorko mi wiyata. Rebelle on ay ko. Wato, haala rebelle a yi ɗo bo, rebelle a faamata moy on ɗo ɓe. Mi foti min jooɗa banni, a annda rebelle ɗo hakkunde min. Na a faami na? Huunde wato c'est quelque chose qui est très, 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 très autrement. Na a faami na? C'est pas facile. Wato ko mi faamota ba Alhaji min kam mi ɗo wi na a faami na, haala moral on en laara, en lora ɓaawo en laara. Base ha min ɗo. Daga wakkati ka saali, ha mi lora ɓaawo wakkati Ayijo. Na a faami na? Ɓe danyay wakkati may ka, amma to mi jooɗi mi laari kam, ko Ayijo waɗi fu gootel. Moral on sanji. Ɓe haɓda. Ta en jaɓa nasara be jungo ɗiɗi jam banni ɗo. Ngam nasara wangi ha wuro maɗa, wala ko wari, o ɗo haɗata ko waddi mo. To waddi, to hoosi o dilli bo, wala ko accata mo. O ɗo wonna. To a dilli ga wakkere ƴiƴi dow ladde ko woni ha ton. Min kam mi dilli mi laari. Ɓe ta'i ladde pat dilli, wala ko lutti. Hakkunde 200 mètres carrés, 200 kilomètres carrés ladde kampo. Na gouvernement jaɓi na? E nana gouvernement himɓe je ɓe arti, ɓe waɗi ha dow men arti banni sali. Nonnon bo gomna andi ɓe waɗi ɓe tiƴi ɓe don, ɓe hoosi, ɓe signi, ɓe acci huunde feere. Problème majum hakkunde min on, na a faami na? Hakkunde min on. So en laara, ɓaawo ko mbiɗo, ɓaawo ɓinngel janngi, wurti, sey ɓe laara no en watta, no en njaadata dans l'ensemble, inchallah. Derɗiraaɓe, nda lambaaji ha les akwati laarugo mooɗon, on yerɓa daandeeji mooɗon ha totton. Nde Ibrahim Ousmane mai kai biyu tammi waɗugo meɗen ha nder shirya men, hanko hande hanko laati ha régie, hanko laati o ɗo ardini min haa nder shirya meɗen kadi. Mi ɗo eela on ɗo waatini min hakkilo, nde on ɗo nana bo deydey ko min volwata dow soynde fadduye nde min wontiri be maajum haa nder lesɗe meɗen Afrika haa ɗo ni ɗo. Min ɗo reena daandeeji mooɗon kadi. Alhaji Shuaibu, on bo ɗume on on foti on vi'a dow ɗume on nafuuda sooja'en Barkhane haa nder lesɗe meɗen Sahel? E nda fahinta bana ko laarani lesdi Libi to daga mayde Muammar Kadhafi haa jotta ɓe ɗo wontiri be fitinaaji haa nder lesdi maɓɓe hakkunde gomnati, hakkunde Fayez al-Sarraj be hanko Marshal Khalifa Haftar. Alhamdulillah. Ko mi foti mi wi'a sooja'en je mofta haa Sahel ɗo, ɗum pat ɗum ɓikkoy France on. Ɓe kiri jam, ɓe yi'i Libi ittan Afrik nder torra, ittan Afrik nder torne wadde bara haa duniyaaru. Sarkozy elmini mo. Ko Sarkozy elmini mo ɗo, jonta kam ɓe cenda leddi ɗo. Khalifa Haftar woodi ɓe hokkata pétrole. Nden bo ɓe ngoodi ɓikkoy maɓɓe je ɓe mawninta ire Miraka Arab en ɗo, kamɓe bo woodi to ɓe ngarta ɓe koosa nebbam ɓe yarana nasara'en. Jam wakkati ko Sarkozy yiɗi takka Libi, o Miraka Arab wi kala harsasiyel maɓɓe gootel fuu soodan ɗum 1000 dollars. Ɓe yaha tan ɓe ittana ɓe Kadhafi kamɓe kam. Jam Kadhafi jonta kam nyoƴƴi ɓe kamɓe Arab en, kamɓe woni asli Arab en, ɓe pat ɓe do'i. Lamɓe Saudiya ɗo yottaaki wolugo haa l'ONU to Kadhafi ɗon, ndikka ɓe itta Kadhafi. Kadhafi bo daga naane wallitigo Afrik. Ɓe walliti Afrik, o walliti Afrik haala telefonji ɗo, ɗum wartan ɗum koyɗum haa meɗen. Ɗum pat nasara'en tawi hawtugo be maɓɓe waɗa Afrik, Union Africaine ɗo, ko Kadhafi dari dow muɗum haa fuɗɗi waɗgo rediyo Hausa haa Libi. Dow haala man, rediyo Hausa ɗon naane Libi, dow ko darata haa leddi Afrika, taƴre leddi Afrika. Ɓe ngaɗi kala Swahili, Hausa, ɓe ngaɗi leyɗe, bolde cembiɗɗe cembiɗɗe haa duniyaaru fuu ɓe ngaɗi haa to. To ko nasara daari haa ɗon wi ndikka to ɓe elmini mo, ɓe elmini mo bo. Ko ɓe elmini mo, ɓe ngari haa Africain ɓe mofti. L'ONU wi to jehe, ɓe yehi, ɓe mbari Kadhafi. Ɓaawo man l'ONU warta wi'a jonta kay kam hawtata yimɓe ɓe narrana. Ko ɓaawo man wi'ata Africain hawta wadda jonde jam na? Nden président Niger, kanko on ɓii Libi gaɗo football ɗo doggi warde haa makko, ɓuri moota noy, ɓuri kaŋŋeeri noy, fahin o nyaami amaana, o hokkiti ɓii Libi man, o hokkiti ɓii Kadhafi man haa waywayɓe. Toy ceede ko o hokki ɓe, o hokki ɓe, ɓe narri on. Noy min kokkata on, on joga min, on kokka sécurité amin. Jam nda bone ko tawi min. Ɓe wi on kokka min kaza, ɓe yoɓi. Ɓe ngaddi ɓe haa La Cruz, quartier La Cruz, ɓe ngaddi ɓe haa Niamey. Ɓe jooɗi haa ton. Baa maɓɓe nyiɓino saare mawnde haa ton, ɓe ngari ɓe jooɗi. Ɓaawo man, président Niger, jam nyaamugo amaana président Libi, o hooti ɓinngel président Libi man, o hokkiti waywayɓe rébellion man. Jonta fuu imo ɗon haa junngo maɓɓe. To derɗiraaɓe, ɗo pat ko waɗi ɗo, ngam ɗum delke'en France on. Président Afrique en ɗo delke'en France on. Haani ɓe darta ko'e maɓɓe bo, ɓe ngarta. Amma nanen oɗon mbi'a, way yimɓe elta ɓikkoy muɗum dow janngirde, billahi allazi wala ko janngi yotti terroriste en ɗo. Kamɓe fabirkata bomji maɓɓe, majorité kam fabirkata bindigaaji maɓɓe. Ɓe marɓe anndal, USA je woni haa hakkunde Syrie be Bagdad ɗo, moy ɓuri ɓe anndal? Boko Haram ɗo na to mo wolwana English be Arabre o wolwata na? O janngay na? Ko nanndi e muɗum. Amadou Koufa, leyɗe Arabe en on janngi nden ko warti Mali. Ko mi yiɗi be mooɗon, haala diina ɗo, wallahi haani ɗum darne association ji diina ɗo. Jam a nanan goɗɗo feere fiya ɓernde muɗum wi'a, "Ana ahlu sunna." Wallahi ahlu sunna kay, annabiijo sallallahu alayhi wa sallam meeɗay wi'go hoore ma ahlu sunna. Amma o wi'a da sunna am. Ko o huwi o woni sunna makko. To kamɓe jogiiɓe balmi maɓɓe fuu maɓɓe. Ɓe fat maɓɓe ɓe nder diina ɓe yahata. O wi ahlu sunna lid da'wati wal jihadi, ahlu sunna wal jama'a, ahlu sunna wa sababu, ko nanndi e muɗum. Iseni derɗiraaɓe, en ngarta dow diina meɗen, en deƴƴita. Al fitnatu na'ima wa man ayqazaha la'natullahi. Fitina ɗo ɗum ɗaaniiɗum, ko moye jukki ngel ummini, Allah laani goɗɗo man. Jonta Français en jukki fitina man Libi ɓe ummini ka kam, ka nattay ko'e maɓɓe na? Toy yimɓe maɓɓe je dogganno dow jaareeni hitaande fu tokka Niger rally ɗo, ɓe wi'ata ɗum? Ɗum accay na? Jawdi nyifay na? Toy touriste en maɓɓe je yahanno hakkunde leydi Niger wara Agadez en ɗo, be motoji, be ɗume, be geelooɗi, be ɗume no yahanno, no nana belɗum? Toy ɓe ngoni hannden? Ko moye jooɗi saare muɗum, wane wurti. Français en hannde ɓe latti jurmuɓe bano nder gaska ɓe ngoni. To, ngam man min kam ko mi wi'ata, na ɓe jahili en. Nden bo mi wi ɓe gaɗi, Français waɗi erreur ko ɓe bari Kadhafi. Nden bo jam, to ɓe anndi ɓe bari Kadhafi ɗo, Afrique fuu ɓe bari. To jonta ɗo ɓe pat ɗum memi en. Naane Rwanda on ɓe gonno, Afrique occidentale ɓe gonno. Rwanda ɗo Monseigneur hoosi bindiga bari 25 millions personnes. O bari. Ɗo pat, jonta ko haala man ummiti, jonta ɗo ɓe wi ɓe umminan haa maɓɓe ɓe ngoni. Ko waɗi kamɓe ka, président to waɗi huunde feere fu ɓe hiitoto ɓe. Ko waɗi ɓe kiitataako George Bush? Ko waɗi ɓe kiitataako Tony Blair? Ko waɗi ɓe kiitataako Sarkozy? Jam ɓe anndi war hoore. Tony Blair be George Bush bari 2 700 000 personnes haa Irak. Ɗo kay pat kamɓe kay Allah yaafoto ɓe nonnon na? Ɓe baray yimɓe na? Don bo nden na dow goonga. To kam waɗi président meɗen Monsieur Paul Biya, Allah barkiɗi mo, o sali haala nasara en ɗo. Wallahi bo o heɓan nasaraaku. Ko Paul Biya salani en haala nasara en nder leddi meɗen ɗo, wallahi en keɓan nasaraaku, en jammina. Haala leddi Buya ɗo, jonde jam wartan. Haala Kolfota en ɗo, jonde jam wartan. Haala coupé de route en ɓe pat ɓe doggan ɓe sankita. Allah barkiɗin soja meɗen Bir en, be soja meɗen ire BBR en je woni ley leddi meɗen ɗo. Allah yara ɓe yeeso. En keɓan nasaraaku, inchallah. Ousmane Ibrahim e Kayru, to woodi daande WhatsApp a foti a waɗina men. Français ka fiye sawro. Lora ɗum barkan. Assalamu alaikum, Hausa Jeeɗiɗi. Ina goya man daga Tijaro mo yawa min namo. Ko ni nani ko goyata e golle mon on pat mon, to ɗo heɗi darni pat be maanaaji. To amma ɗo hakkilan kadi holla mi jam. Wato zalunci on ɓuri sembe, kanjum waɗi yimɓe tawan acca zalunci, zalunci ɗo bo walaa waray. Diga haa mawɓeji may, talaka en, alhajiiji en, marɓe jawleeji may, tamɓe ɗum may ko wakkirto on. Zalunci ɗo. To, kanjum to ɗum accay kam, mi daɓi ɗum problème ka accata vurtugo. Mi tawi haala Boko Haram, ɓe ɓe nanga Shekau a fiiɓe heɓan bindigaaji no ka himata ko no haala jonta ɓurta. Ɓiɓɓe ɓe fu ɓe jooɗi haa Baminde ɗo, ɓe mbari ɓe, ɓe hoosi dabbaaji no walaa no ɓe mbarre ɓe, ko a nani wadde no walaa ko mbatta bo dow may fahin. Ɗum waɗi ko ɓe bindigaare no accirta goɗɗo, walaa. Ba Shekau on mbiyata ɗo, kanko wona mawɗo leddi ɗo pat, anndi joonde maako en mbiyata leddi. Kono noon non ɓe ɗo valla mo on, kanjum waɗi foti mawɗo nder Abuja fay go. Ɓe tan wona haa nder ladde wiya ɗo muta. Jotta a laari haa téléphone ɗo, jemma réseau ji ɗo, haa juuɗe RFS. Ɗo ɓe ɗo laara ko nangata haa téléphone ɗo majji, haa to ɗum waɗi ko waɗi batta buuɓe to ɓe efta haa Shekau mo woni ko kuma haa yimɓe Boko Haram mo woni haa ladde. Ko ɓe foti waɗugo. Amma mana ai kan fu ɓe ɗo ɗum e bani jemma cere ɗo nasira wakkere may. Ko non no pat ɗum zalunci ko en mbi'ata to kanjum waɗi waɗa problème bannin timmata ɗo fuɗɗa, ɗo fuɗɗa, ɗo fuɗɗa haa ɓe mbi'ata haa ɗum. Ngam ko ma watta kam, to mi Allah ɓe habde moyla ko zalunci may. Man ni on kanjum woni. Ila ni hakkilan hollata ɗum. To Allah woni. Allah leeso mayre. Amin, min yetti derɗiraawo. Bela Allah waddan ragare fitinaaji maajum. Amin. Amin. To, Malam Ismaila Adamu, en woodi ko on ɓeddata dow ko laarani sooje'en Barkan man na? To, Adama, woodi ko on ɓeddata dow Barkan. Barkan kam, en faama Barkan ɗon nder rôle maako. Naane ma France kam, ko shiryi man cak ngam Barkan man wara on. Naane ma kanjum on France kam. Barkan kam jonta ɗo nder rôle. Wato ko mbiyata ma, Barkan ɗo dow nasaraaku France man. Haa ɓe waɗi Barkan man. Na yi, walaa Barkan kam haa Cameroun ay. Ngam en sali kuuje man ɗo pat. Jonta ko wiyete Barkan, opération Barkan ɗo. Barkan, France imposi Barkan haa zone man ɗo. Ko woyi Niger, ko woyi Mali, haa ko laari Burkina Faso, Mauritanie en ɗo pat. Sénégal. Yawwa. Ko laarani lesɗe G5 Sahel, haa totton ɓe ɓuri yaarugo sooje maɓɓe Barkhane. Min ɗo mari Niger, Mali, Burkina, be Mauritanie, be Tchadi. Exactement. Jonta kam kamɓe ɗo nder rôle maɓɓe. Ko wiyete rôle, wato ɓe ɗo dow kuugal maɓɓe. Naane ma objectif man ɓe wara ɓe resa ɓe haa nder. Ɓe wari ɓe resi ɓe bo. Ko waɗi banni man, ko waɗi France wari resi ɓe? Na woodi yaake yimɓe man wino ɓe yiɗa sooje France en man haa ton. Bana ko larini Mali, na woodi yaake ɓe wayno ɓe wi ɓe waɗan marche ma fu ngam sooje en man dilla. To, ɓe fasiti, ɓe waɗay marche man, ɓe wi ɓe laran no hunde man woni. France, président français wi convoque président G5 Sahel. O convoque ɓe. Na wai o ƴoni ɓe ma ɓe wara bana kanko président man. O convoque ɓe bana ɓikkoy maako on kadi. Ɓe pat o ƴoni ɓe, ɓe wara France, ɓe wara ɓe volwa. To ɓe yiɗi ɓe jooɗa to, to ɓe yiɗa ɓe jooɗa bo France man dilla. Sa'i ɓiɓɓe lesdi Niger ɓe vurtino ɓe ɗon waɗa wankore dow laabi. Sa'i ma ɓe woni ɓe haa ɓe mbi hanko ardiiɗo lesdi maɓɓe o yaha o yecca Emmanuel Macron ɓe wala haaje sooje en maɓɓe. To nde ɓe yahi bo ɓe jooɗi shiru fa. Ɓe jooɗi shiru ngam ko waɗi, ngam pat maɓɓe ɓe nangi président maɓɓe ɗo. Ɓe nangi président en man pat ɗo mari ɓoggol haa daande. Ɓoggol je yimɓe man, population maɓɓe yi'ata. Na faami Adama, wato Barkhane kam, jonta ceede ɓe vurtinta haa dow Barkhane ɗo, to a nani facture ji man ɗo, na hunde kulniiɗum on. Kanjum on waɗi a nanata média volwi haala dépense je Barkhane watta ton. Kala dépense man ɗo bo pat Nations Unies ɗo hokka ɓe partie ceede man haa France. Facture man feere bo, kanjum ɗo je mangol man ɗo, ɗo jooɗi na gouvernement G5 Sahel man ɗo, ɓe tammi yoɓugo ɗum. Ɓe yoɓan ɗum be ɗume bo ɓe yoɓirta, soit be pétrole, ko uranium, ko kujeji feere ɗo. Matière première. Yawwa. Kanjum waɗi nasara en ɗo ɓe umminta fitina gal lesdi meɗen man ɗo, ngam ɓe hawta hooreji men, ɓe vi'a julɓe waɗi ni, Dogon waɗi ni, Sarakole, ɗo ka pat haala meere on, ɗo ka pat na kanga. Na haala dow fitinaji je ɗon hakkunde Riek Machar be Salva Kiir. Yawwa, ɓe vi Riek Machar, Salva Kiir, Soudan du Sud. Ɓe ɗo Soudan ma déjà en général, ɓe vi ɓe sendita. Ngam ko waɗi? Ngam Soudan to ɗo Arab en accata ɓe, ɓe fesay, wala ko ɓe heɓata. To ɓe senditi man fu na ɓe heɓay jonde jam. Jonta nde ɓe senditi man, nane ma moy on ha ɓaawo sendugo Soudan? CIA on. CIA on waɗi ko ɗume ha ton, CIA on finance ko ɗume. Nde ɓe sendi, jonta kam ɓe sendi Soudan du Sud be Soudan. Ko luttini CIA, sey hoo'i Riek Machar, hoo'i Salva Kiir, ngam kamɓe on woni asngol en je ɓuri ɗuuɗugo ha ton, ɓe ɗiɗi man ɗo, sey hawti hoore maɓɓe, hokki ɓe arme. Oɗo ɗo vice-président, oɗo ɗo président, warti ɓe ɗo haɓotira. Mi yi puldebbo feere ha ton fu o vi wato kanko kam ndikka ma to ɓe accino ɓe Soudan mai ma. Ngam daga ɓe sendi Soudan man ko ko nyama ɓe wala. Wallahi. Ɓe ɗo nder konu on, ɓe ɗo nder konu on ha jonta. Ɗo Adama, na en ɗo jooɗi plateau ɗo ngam ɓe yi'a min ba. En jooɗi ngam en volwa, yimɓe heɓa ko faami. Ngam yimɓe feere ɗo yi'a bana o volwi haala eltol ha ɗo ni ɗo. Eltol ɗo c'est très important. Ko waɗi fitina ɗo warata ɗo ngam ɓikkoy amin en ɗo yi'a bana eltugo ɓingel. Wato ha ɓingel ma yotta haaje a yerɓa mo France, o yaha o janga. Adama, ɗo pat nafata. Wala eltol ɓuri a elta ɓingel ma kam. Wala eltol ɓuri a elta ɓingel ma. To a yerɓi mo ha ton ɗo, o wuwina nasara on tan. A yerɓi ɓingel ma ha France, o yahi o jangi, honini ma ko ɗume o waɗi, o waɗi. Nigeria bo kamɓe bo na ɓe huɗatako be nasara en, nde ɓe huɗatako be ɗemngal Faransa ha nder lesdi maɓɓe. Amma ha totton fu na jokkiiɓe balmi ɗo ɗuuɗi ha totton, ɗum waɗi ummaatoore maɓɓe nder saɗirmaaji feere feere. Ha jotta ɓe ɗo wontiri be saɗirma weelo fu gal ko laarani wayla lesdi Nigeria man. Bon. Jogiiɓe balmi ɓe ɗo ɗuuɗɓe ha totton gal ko laarani Katsina en, Jigawa en, ha Borno en, ha totton kam ma min ɗo andi ɗum Boko Haram on ɓuri musugo babal ha Borno kam. A wi'a Boko Haram kam ma dada mum be baba mum ha ɓe danyi ɗum ma kam ha nder Nigeria on. Amma Adama, a waddi haala mangol ha ɗo. To en jooɗi en volway haala Boko Haram. Nane, Woodi mo wi'a ɗo Boko Haram ko gurel o wa'i haa Cameroon. Amma ɗo hayɗina yimɓe. No waɗi Boko Haram ɗo nder Nigeria? Boko Haram nder Nigeria man kadi ɓe invisible on na, ɓe yi'ata ɓe on na ko noy? To na yi woodi question je enen fu ndikka en tefa en faama. No waɗi? Woodi Union Européenne heɓi mission mum haa ɗo ni haa Afrique ɗo. O yotti haa Nigeria man. Yimɓe Nigeria man woodi yimɓe vurti interpelli représentant Union Européenne ɗo, vi ɓe noy leddi ba Nigeria, leddi mangol haa nder Africa, maîtrisay Boko Haram, Cameroon woni sera mum ɗo maîtrise Boko Haram, heɓay jooɗi nder Cameroon ɗo, noy ka wari? Ɓe ƴami nasara ɗo. O jooɗi haa télé on en direct. Sey o jali. O vi ɓe konu ɗo na ngam mawnugo leddi ba. Stratégie. Konu renseignement on. Jonta to a ɗo jooɗi, lesɗe maajum je ɗo ardini lesɗe Afrika man na. E ko waɗi on kamɓe ɓe fotay ɓe huyna ko'e maɓɓe, ɓe vurta ko larini lesɗe nasara en, kamɓe ɓe dara ɓe huyna lesɗe maɓɓe ni ɓe? Bon, Adama, ko a wiyata ɗo pat a andi ha Nigeria intérêt ji manga ɗon. Kala mawɓe en man ɗo cak ɗo mari intérêt ji maɓɓe, ba en wiyanno ɗo be nasara en. O ɗo heɓa ko o heɓata mum ngel maako, o sacrifia luttuɓe bo. Na jonta to Adama, to en hoyi bana Cameroon be Nigeria kam, na en wiyan ha Cameroon talaka wala. Modibo Jallo, a jaɓan, a wiya talaka wala Cameroon? Min kam, min be hoore am, min kam mi wiya talaka wala. Yawwa. Talaka wala toy? Wala Cameroon. Amma to a yehi Nigeria, a yi'an ko wiyata talakaku. To na laarugo kamɓe bo ɓe ɓurdi fahimta ha nder lesɗe meɗen Afrika cakare ɗo, kamɓe ɓe ɓurdi marugo pétrole, andi pétrole. Yawwa, kamɓe ɓuri marugo pétrole, kamɓe ɓuri marugo ummatore, kamɓe ɓuri ko ɗume. Première puissance économique africaine ma jonta. Kamɓe woni yeeso Afrique du Sud, Afrique du Sud ɗo tokki ɓe. Nane Afrique du Sud ɗo on. Amma ba Nigeria en expliquan, en faman ko waɗi, ngam himɓe seɗɗa on hoyi risque man jogi. Pendant des années, ɓe yoɓina ɓikkoy maɓɓe l'école, warta lora yowa ɓe dow population. Na yi dole bana Boko Haram ɗo futta yata. Ngam kamɓe nonnon. Ɓe laama dow amin, ɓe wiya ɓikkoy maɓɓe lora laama dow amin. Ɗo kam nonnon. Har ko Boko Haram bo ha balmiji maɓɓe to ɓe nangi ɓe ɗo tawa ko larini tutawal lesdi Amurka, de lesdi Nigeria kamɓe kala ɓe ɗo wurtina ɗemngal Ingilishi. To na yi lesdi Faransa la no holna ɓaawo maɓɓe ngam wala ko ɓe heɓata ha nder lesdi man nde ni ha ɓe. No ɗon ɓaawo maɓɓe, no ɗon. Français en ɗon. Ɓe ɗo heɓa Français en. Balmi Français en tan ɓe nangi ditta. Investissement France ha Afrique kam na wala ɓuri Nigeria. Ko ɓe France mari ha Nigeria, ko reta man ɓe wala ɗo ay. Ha terme d'investissement, harkaji société ji maɓɓe ɗo, ko France mari ha Nigeria ɓe maray ha ɗo. Non, wakkere mota kam ɓurna fu Renault, Peugeot. Voilà. Ko larini investissement. Nonnon ma non. Donc, ko waɗi ha Nigeria ɗo ɓe marata problème. Jonta en waɗi exemple bana Grand Nord Nigeria man be laamu Nigeria man. Na daga istidai laamu Nigeria kam en wiyan julɓe on mari laamu man. Ɓurna laamiiɓe man pat. Ngal côté sud ɗo fu ɓe laami, amma ɓe ɗuuɗay ba Grand Nord. Amma jonta Adama, ha mi ƴama ma ha plateau ɗo. To a yehi Grand Nord man kam, investissement ɗume gouvernement julɓe man waɗini Grand Nord man? Na wala. Ha nder Nigeria. O larata ko ha woyla lesdi Nigeria ɗum ardiiɓe ɓe woni ha nder gomnati man ɓurna fu ha totton ɓe vurtina. E ko waɗi ɓe huwinta ko gure maɓɓe? Yawwa, ngam ɓe arti ɓe hoo'i ceede man ɗo, ɓe jogi ɗum, ɓe jogi kamɓe be ɓikkoy maɓɓe, be famille maɓɓe, ɓe sacrifie population ainihin ko hani ɓe huwina ɓe ɗo ɓe watta. Ngam ɓe joga yimɓe man banni man. Kana warti haala ko Modi. To jonta bo nasara ɗo, nasara bo to wari ɗo laara mon ɗo, o ɗo janga, o yi'a noy a warata Adama an be Jallo, no a warata be Ibrahim, no a warata be wane. Ha nder man kadi ɓe heɓata laawol no ɓe nastira, ɓe sendira mon définitivement. Jonta kam ko en wiyata bana ha Cameroon, en howa Cameroon lesdi amin. Ɓe wiya gomnati huwinay himɓe. Adama, min kam mi wiyay fewre on. Jonta to a yehi, ko waɗi mi wiyata fewre ɗo, Ngam kala ministère a nasti pat, a tawan gouvernement waɗi programme haa dow jeunesse, haa vallita jeune en. Amma ko en tawata difficulté, min mi yehi bana Nord, mi yehi Tibati, hakkunde Ngawndal be Tibati ɗo mi yehi, mi jooɗi be ɓikkoy, mi yewti be maɓɓe, mi ƴami ɓe ko waɗi on watta moto, on ɗo mari babal on foti on rema, gomnati ɗo hokka plan, hunde ɗo, awdi ndemri gratuit, ɓe ɗo vallita bo. On foti on waɗa njumri, on njumta, on foti on waɗa ndemri, on foti. O wi yam, wallahi gonga ma on. Amma en yi moto ɗo ɓurina min, ngam jonta ɗo a heɓa ɗan dala 20 ma ɗan. A yi ɗo pat, wato nasti nder éducation man on. Holli ko moye fuu jooɗa haa nder saare mum, holla ɓinngel mum, a hollita ɓinngel ma ko na joonde nder bureau on nafata ba. Kuugal ɗo kanjum nafata. Ngam ko moye waɗini ɓinngel mum, a nasta veste, a yaha jooɗa haa bureau am fu a watta chef. Woodi ko a yiɗi ɓeddugo na? A yi bo dow haala ma ɗo wayolo. A yi bo haa Yaoundé ɗo haa bureau ji en, ministère de l'agriculture, haa mi waɗa exemple. A tawa goɗɗo feere anndi ingénieur agronome. To o ɗo jooɗa haa Yaoundé ɗo bureau. A yi bo to a dilli haa Ngawndal ɗo, haa Garoua, haa to, an kam zone rurale a tawata délégation agriculture on. Amma dirigeant ingénieur mai wala. A yi bo haa ɗo bo système sensibilisation wala. C'est ça. C'est un problème. Jotta mi wolwi haala laawol. Jotta ma ko a waɗi ngesa, a waɗi ko ɗum, to laawol wala kam, est-ce que yottan be hunde ɗo? Jotta ka. Min tammi waddugo shirya dow ko laarani laabi man fuu to Allah muuni. Inchallah, inchallah. Amma nonnon bo a yi gomnati biyeɗo a yi bo, ba Modibo wi, biyeɗo a yi bo goɗɗo manga on a yi ɗo. O laami be Ayijo, premier ministre. Wakkati Ayijo taski o yiɗi o watta goɗɗo feere. Haa mi hokka ma deydey ko saali. Na ina, ngam mi nani be hunde debbo maako Habiba. Nda Samuel Boa, nda Biya. Biya bo o ɗo derkeejo wakkati mai. A yi bo pehiɗo leddi, na a faami na, ɗo jaha be derke'en. To derke'en ɓe jaha, yahata. Kanjum ɗo insista haala moral. E jotta on ɗo laara to gomnati hokki derke'en mai kuuɗe joge ko laarani jogugo balmi haa nder lesɗe maajum fuu, ɗum tammi ustugo na ko tammi waddugo ragare? To jotta question maɗa mari deux volets, na a faami na? Lagare be jaaɗo, haa mi fuɗɗa be lagare. Lagare mai ɗon waɗa bano mai, nda Modibo ɗo yeeso am. Modibo jangi hokkere feere. Min bo mi yiɗi feere am pat mi jangi haa mi jefta ko o jangi fuu mi warta feere am haa dow fuu haala. Na yi ka yahata? Na yahata? Deydey ko en sendira nda jotta, Adama Ibrahim nda ɗo jooɗi, superviseur. Na a faami na? Minen en invité. Question je mi yahan mi wadda classement, sey mi wo'a wolde kadi mi wadda deydey ko Allah hokki yam. Ngam mi jaara yeeso. Na a faami na? Donc, wato incohérence dans la cohérence. Banni on. Ba Ismaila wi on. To ɓe esti, to ɓe yaari goɗɗo gootel, ingénieur agronome, ɓe desi mo haa ton, ɓe hokki mo pat ko o anndi. Anndi bo haa système kuugal bo, o heɓa hunde ɗo en investir en nature, en espèce, be ɗum pat o jooɗa. Ɗo kana yahan, tamma yahugo. Na yi derkeejo hoo'i moto to wurti jotta ɗo, to yirla o yirla o yi boro 5, boro 10. Jotta ka wiyata mo sey yaha haa ngesa jooɗo na. A yalla ko boro a heɓata. Amma to ɓe esti ɓe kadi, be ingénieur ɗo na yahan, tamma yahugo. Na haa to mi ɗo mi heɓi question ma haa mi heɓi, mi nasta kadi a faama. To, mi yetti kadi. Alhaji Suleiman, mi wari ragare shirya min hannde. On wolde mon ragare. Yo, ko mi ɓeddata wi'ugo haa ɗo man ɗo, ngam min kam ɓurna fuu, wato, mi wi'i rôle baabiraaɓe. Min hoo'a responsabilité amin. Ngam taa min warta meere en. Ngam min kam mi yiɗaa mi yi'a ni, a yi'a debbo, bon, ɓurna heedi amin, a yi'a debbo julɗo ni be suddaare, o yahi o diskita haa école haala ɓinngel. Ɗum jurumɗum jamum. Ɗum charge amin. Ngam a anndi ɓinngel ma, ɓinngel ɗo laara baaba maako ɗo ɓurini mo ko ɗume haa duniya. Surtout to a elti mo ba min wi'i ɗo. Ngam ko président de la République vurti dow laawol toonyi ɓinngel ma, ta kila o wi'a ma, "Daru reenam, mi yaha mi yecca baaba am." Ngam kanko antu baaba maako wari ka ko ɗume écrasan. Sappunu ɓinngel ɗo a baaba man. Ta jaɓu bo ɓe ƴewna ma téléphone haa saare, a ɗo haa saare, ɓinngel ma ɗo jooɗi, a wi'a, "A'a, mi ɗo luumo." A faami? Yahay. Ɗume min ɓeddata haa côté sensibilisation ɗo? To min faamni ɓikkon ɗo, na bureau tan on nafata, ɓe resande ko'e maɓɓe. Janngirde école ɓinngel janngata ɗo, dalla ferdu maako. Na o heɓa diplôme haa o yaha ɓe jo'ina mo haa bureau. Ngam déjà to a jangi diina ma, a jangi école ɗo, ɗum balmi on a heɓi. Diina ma ɗo, duniya ma be lahira ma servete. École ma ɗo bo servete noy a wondirta mu'amalaaji ma fuu. Na way sey a jooɗa bureau, a heftan no a jooɗta a yewtida be yimɓe. Diga to a yi goɗɗo ni a heftan no wayne ɗo ni a abordirta mo. Déjà ɗo man ɗum risque. Tati man bo, gouvernement jotta bana sey go feere ɓe wi'a ɓe créer emploi, ɓe wi'a ɓe lanci peut-être ɓe hoo'an huwooɓe an gomna ujine kaja ɗo. To min gomna ƴamayno yam, na kam min kam mi mari haaje. Ngam to min wari min hoosi ba yimɓe 25,000 min mbi min ɓeddi an gomna ɗo, min ɓeddini fiscal charge. Fiscalité. Fiscalité. Ngam minon man lorta yoɓa yimɓe 25,000 ɗo. To ɓe ƴamanno yam no min watta, ta en dayna. Min yaha Edea, hoo'ugo Edea yaha kuma ɗo min nanga babal. Min hoo'a yimɓe derke'en 10,000. Min yaha min jangina ɓe ndemri, min wanna ɓe moyen no ɓe remira, min hokka ɓe semence. Ha 1000 ɗo, to min heɓi 500 réussisi ni, kamɓe man ɓe loran ɓe hebbina fiscal amin. Amma to en heɓi en loowi ɓe ha trésor, ɗum trésor fiscal ko en cotisata, enen yoɓata ko, nous sommes les contribuables. Machallah. Ɗo on min kam haaje am. Na mi yawini ɓe bo, ɓe ɗo waɗa jur. To goɗɗo ƴami kam, yiɗi ɓesdugo. Yiɗi to goɗɗo ƴami wi useko kam yiɗi ɓesdaneego. Minin kam min yetti gouvernement amin, min ɗo yi'a ɓe ɗo haɓda. Naam. Ɗo kam minin kam petit huunde ɗo pamarum amin, contribution amin. Ngam to a hoo'i yimɓe, a holli mo, a hoo'i goɗɗo, a holli mo nango liingu ɗo, jango warta a wi'a ma mi nyaamay. O nangan kanko bo o hokka goɗɗo feere, ngam min holla ɓe nangugo ɓuran. Amma min hoo'i ɓe fuu min ndowi ɓe ha bureau, moy en nangata liɗɗi man waddana ɓe? Ɗo on ragare wolde am min kam. To, min yetti mon kadi, Alhaji Shu'aibu Suleiman, onon bo. Ragare wolde am ni miɗo ɗon, ragare wolde am ni miɗo ɗon yetta ardiiɗo gal dental Abdoulaye Sadou, Allah barkiɗin mo. E Adama Ibrahima, miɗen ɗon yette. Nden bo président Afrique en haani ɓe garta, ɓe daara yimɓe maɓɓe, ɓe acca suuno, ɓe acca jaɓugo ceede ha yaasin. Ire fasiki en je umminta fitina nder leyɗe muɗum en, nde yaara ɓikkoy maɓɓe ha France, siga wartina ɓikkoy woɓɓe feere dow laabi. Bano ire président meɗen bo nyamoɓe amana, ɓe gaɗa goɗɗo walla ɓe kuugal, nyande goɗɗo man resisi sa o nanga ɓe o maɓɓa. To ire ko nandi ire muɗum on nyamugo amana on, nyamugo amana ɗo ɗum yadata leddi. Kala gooto feere fu to hoosi amana leddi ɗo haani o joga amana, o yaada be amana. To a yii ɓiɓɓe Adama leddi no ɗon be masibo no wara be masiboji, to nyamugo amana ɗuuɗi. Ban nane dottijo Tinger ɗo wolwi ha vocal makko ɗo, ɗum nyamugo amana on ɓuri ɗuuɗugo. Ngam man min yetti on, min yetti jama'are man pat. Mauludi amin hannden ha Nyala, kala goɗɗo nanɗo am pat min yalɗira ha ton ɓawo juura. Allah barkiɗin jama'are ummatore Kamaru man. Allah barkiɗin président meɗen Paul Biya be tokkal makko ɓawo fu. Allah yara ɓe yeeso yeeso ha abada. Allah hissin en fitina ha nder leddi meɗen ɗo, ngam barka annabijo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Min yetti mon, Alhaji Ismaila Adamu. To, Adama, mi yetti. Ko mi mbiyata ha ragare wolde am kam, aran man min yetti président Paul Biya be ko o haɓdata, be o haɓdata, Allah wallu mo, Allah hokku mo ɓeddu mo faamu. E ardiiɓe luttuɓe bo. O arda min. Ardiiɓe lesɗe Afrika luttuɓe bo. Ardiiɓe lesɗe Afrika man bo Allah waɗa ɓe faama. Ngam ha nder maɓɓe ha jonta woodi je faamay, ɓe faama ko kamɓe ɗo na ɓe président nasara en ba, ɓe président africain en on. Ɓe faama ko ɓe ɗo huwina population maɓɓe. Ha Cameroun bo, kala ardiiɗo pat je président amin Paul Biya resi mo, o joga amana, ɓe acca nyamugo amana, ngam Paul Biya ɗo hokka ɓe yerduye, ɓe yaha kamɓe bo ɓe waɗa ko ɓe yiɗi, non ɓe faama ko ɓe ɗo huwina Cameroun. Bon, je sakkitan man bo mi yiɗi mi hofna président am, Issa Tchiroma Bakary, be kuugal o watta. Adama, mi yiɗi a anda, on anda ha ɗo ni, ko Issa Tchiroma Bakary, kanko on ministre de la formation et de l'emploi jonta ha Cameroun. O yecci min bo ha télé, o wi jonta ɓe ekkitinta ɓikkoy yahugo janga, ɓe ekkitan ɓe no nangirta liɗɗi nder ndiyam. Donc, inchallahu, Cameroun ɗo, be wakkati neɓata ɗo, inchallahu, formation professionnelle kan tabbitan jonta ha Cameroun. To, mi ɗo hofna saare am pat be ɓe andi am pat be plateau man kadi. Salamu aleykum. Wa aleykum salam, Isiyaka Buba. Ko mi foti mi wolwa be laggare wolde am bo, mi yetti studio ɗo, mi yetti mawɓe mon ɗo, be huuɓe rewɓe haa ɗo bo. Allah mawnina saare ɗo bo, Allah waɗa bo jaade yeeso, haa duniya fuu ɓe nana. Amin. Nden bo miɗo yecca président de la République, monsieur Biya, be ministre en, amma miɗo interpella kadi conscient ji ministre en je Nord ɗo, useni ɓe numa Allah, ɓe maayan, ɓe yotta haa yeeso Joomiraawo, ende daga Allah ƴamete. No a wi'i, no a waɗi, sey ɓe hakkila. Nonnon bo miɗo hofni yimɓe saare fuu, baaba am l'imam central Nyala, ba Modibo wi, ɓe ngara mauludu haa fattude amin ɗo haa Nyala, nde maako l'imam Isiyaka. O saatay, Allah ɓesdi mo jamu. Amin. Fattude amin bo Nyala bo, Allah waɗu barka dow ladde men ɗo. Amin. Enen bo, Allah maɓɓiti min laawol riskuuji mawɗi. Amin. Inchallah. To. Joni bo mi hofni debbo am Aisha be ɓikkon am ɗiɗi, Fadimatu be Aminatu, inchallah. Mi yetti on kadi. Inchallah. Ko waɗi onon fuu mooɗon, sey on waali kitta fulɓe, ɓe tafaɓe ɓe luttuɓe. Adama fuu mi yetti fuu Adama. Mi yetti on kadi, derɗiraaɓe, haa ɗo ni ɗum min wari ragare shirya meɗen je nyalowmaare hannde. Sey asaweere waroore to Allah yaawi yonki, njamndi 11 on lora on wonda be shirya jawleeru men. Sey janngo to Allah yaari yonki on fottay be men hannde shirya men je min waddinta mon kala nyalowmaare daga altine yahango alhamisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usman Ibrahim mi kay biyu, an fu min sani ma andari ha ɓaawo caméra be ha régie fu. Allah wallu nder kuuɗe ma. Amin.